زعلان كم صاحب بارزتين من نكرين عزامتري كل جزء نحسبه كن أبزا معلت زي أخاب بفولي كأجزاء أبير مسكن كن ذكروا جزء أبير عدل ذهبنا هاليلويا اتزعبي وهبت زتقبلنا له زي أبير مسكن كبجزء أبير ربه هاليلويا تحدى بين ودو ذهبنا جزء أبير مسكن معلتي نذكر لان نحسب لان نستنتن لان جزء أبير بارك هاليلويا ويتا أبي وتنا زكبروا نجر هاليلويا بمانم نجر زي لك بمانم نجر زي أبير مسكن هاليلويا زي مزن هاليلويا وهبت ودو ذهبنا زي أبير بارك هاليلويا نحن حسب كلنا مسكنا لبنا قمل زي أبير مسكن يكبوي زي أبير بارك هاليلويا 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 إنه بسرات يلوم እግዚአብሔር ይመስገን በሰረኩም አለ ሁሉም ያ بعد ዳዊት ወዲ ተወሊድ له እግዚአብሔር ይመስገን ሃሌሉያ ዛዓብየ በስራት ምድር ዘሰማዓት له ማዓልት እግዚአብሔር ይመስገን ሃሌሉያ ሃሌሉያ ተመስገን ሃሌሉያ እግዚአብሔር ነመስገነካ ሃሌሉያ ዝገበርካልና ሁሉና ዘከርና ንባረከካሉና ሪን በካሉና ሪን በካ ሃሌሉያ مريم كم إلى እግዚአብሔር ይመስገን ሰላም ናኺ ምስበላስ ከምዝ ዓይነት ሰላምታ ሲ ኢላ እግዚአብሔር ይባረክ ከምዝ ዓይነት ሰላምታ ይበቃ ሰሚዓቶ ዘይት ፈልጥ ናይ መልአኽ ሰላም ሰሚዓ እግዚአብሔር ይመስገን ቶም መልአኽ ተኻነቶም ጋሶት ምስተገለጹስኮም ኢሎም ሰላም ኣብ ምድሪ ምስቶም ስምረት እግዚአብሔር ዘለዎም ይኹን ወደ አምላኽ ኢየሱስ መስፍን ሰላም ብርቱ አምላኽ አቦ ዘለዓለም ሃሌሉያ ግሩም መካር ዝተባህረ ሃሌሉያ استقبلنا الله مع أنت እግዚአብሔር ነመስግነካሉና እግዚአብሔር ክብር ንበካሉና እግዚአብሔር ልዕልና ብለካሉና እዘን ዓና ዝገበርካዮ ነገር ክንሓስብን ከለና እግዚአብሔር ውሽጥና ሃሌሉያ ምስጋና ይመልእ ሃሌሉያ ዝገበርካልና ክንዝክርን ከለና እግዚአብሔር ቃላት ይሐጽረና ናትካ ውዕለት ብዙሕ እዩ ሃሌሉያ ናትካ ብህይወትና ዝገበርካይ ነገር ብዙሕ እዩ እግዚአብሔር ነመስግነካ تمسكن نبلك علونا تمسكن نبلك علونا تمسكن نبلك علونا هاليلويا تمسكن تمسكن هاليلويا تمسكن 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 أملاخي تمسكن
ኢየሱስ ተመስገን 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 ሃሌሉያ እስከ ነመስገን ነው ሃሌሉያ ተመስገን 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 አምላክ ተመስገን ሃሌሉያ ኢየሱስ ሃሌሉያ ሃሌሉያ አምላክ ተመስገን ኢየሱስ ተመስገን አምላክ ተመስገን ሃሌሉያ ኢየሱስ ተመስገን አምላክ ተመስገን ሃሌሉያ ራማንዶራና ማሻክላ ራባዲና ማላራባዲያ ነፍስና ተመስገነካ እግዚአብሔር ተመስገን ሃሌሉያ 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 ከውህበታት ኩሉ ንላዕሊ ዝኾንካ ኢየሱስ ጎይታ ሎሚ ንጽልይ ኣለና እዚ ምዝካር እዚ ክኸውን ሃሌሉያ እዚ ሃሌሉያ ብልብና ሎሚ ክሕተም ሃሌሉያ እቲ ዝዓበየ ውህበት ሃሌሉያ ንሰብ ዝተዋህበ ናትካ ነገር ሃሌሉያ ንስኻ ምዃንካ ሃሌሉያ እዚ ሎሚ ምዝካርን ምሕሳብን ክኾነልና ጎይታ ብሽም ኢየሱስ ክርስቶስ ስም ንጽልይ ኣለና ነፍስ ወከፍ ኣብዚ ቦታ እዚ ዘሎ እግዚአብሔር ሓጎስ ክመልእ እግዚአብሔር ኣቦ ሃሌሉያ እቲ ካባኻ ዝኾነ ሃሌሉያ ንስኻ ኣብ ምድሪ ምምጻእካ ዝተገልጸ ሓጎስ ብኹነታት ዘይገለጽ ሃሌሉያ ብኹነታት ዘይትካ ብኹነታት ውን ዘይተሓሓዝ ሓጎስ ሎሚ ንህዝብኻ ክመልኦ ጎይታ ብሽም ኢየሱስ ክርስቶስ ስም ንጽልይ ኣለኹ ሃሌሉያ እንሆ ሃሌሉያ ከምቲ ቃል ዝበሎ ኢሉ ጽሑፍ ተፈጸመ ዝተባሃለ እንሆ ሃሌሉያ ብጸልማት ዝነብር ህዝቢ ዓቢ ብርሃን ረአየ ከም ተባሃለ ሎሚ ናይ ህዝብኻ ብርሃን ክደምቕ ሎሚ ናይ ህዝብኻ ብርሃን ኣብ ልዕሊ ነፍሲ ወከፍ ክደምቕ ሓጎሱ ክበዝሕ ሃሌሉያ ካብቲ ኣንብርኮ ውዒሉ ዝሓፍሶ ሓጎስ ካብኡ ዝለዓለ ሃሌሉያ ሓጎስ ንልቢ ህዝብኻ ክመልእ ጎይታ ንጽልይ ኣለና መንፈስ ቅዱስ ሎሚ በመልአታ ማእከልና ክትከብር ብንገብሮ ዘበለ ኩሉ ንስኻ ልዕል ክትብል ሃሌሉያ ብሽም ኢየሱስ ክርስቶስ ስም ንጽልይ ኣለና ሎሚ ንስኻ በመልአታ ማእከልና ክትከብር በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ንጽልይ ኣለና በጌታ በኢየሱስ ስም ሃሌሉያ ሰማያትና በመንፈስካ ዝጸረየ ክኸውን እግዚአብሔር አቦ ብሽም ኢየሱስ ክርስቶስ ናብትን ዝላኻ እግዚአብሔር አቦ ካባኻ ዘይኮነ ናይ ጸልማት ኃይሊ እንሆ ትርጉም ናይ ክሪስማስ ትርጉም ናይ መምጻእካን ናይ መውላድካን ክወስድ ዝደሊ ዝበለ ማንም ነገር ብሽም ኢየሱስ ክርስቶስ ስም ንምእዛዝካ ዝተማረኸ ክኸውን ናትካ ነገር ግና ደሚኦ ክረአ እግዚአብሔር ብሽም ኢየሱስ ክርስቶስ ስም ንጽልይ ኣለና እግዚአብሔር አቦ መዓልቲ ልደት ነብዕሎስ ሓንቲ ኣንሳ ድማ ናትካ መምጻእን መውላድን እዩ እዚ ጥራሕ ምሕሳብ ክኸውን ብሽም ኢየሱስ ክርስቶስ ሰማያት እዚ ነገር እዚ ክመልእ ጎይታ ብኢየሱስ ስም ንጽልይ ኣለና እግዚአብሔር ማንም ነዚ ክብሪ እዚ ነዚ ሓሳብ እዚ ኣይስረቆ ንብል ኣለና ማንም ነዚ ነገር እዚ ብሽም ኢየሱስ ክርስቶስ ክወስዶ ኢሉ ዝሓስብ በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ዝተኣስረ ይኹን ንስኻ ግና ማእከልና ክበር ሃሌሉያ ክበር ማእከልና ሃሌሉያ ኢየሱስ ሃሌሉያ ማካላራባዲና ማላራቦስ እግዚአብሔር መንፈስ ልዕል በል ሃሌሉያ ተመስገን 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 Tመስገን
تمسكن أملاخ تمسكن يسوع هللويا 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 اسكا بز منفس كنا ملسنا نقص أملاخ هلونا أملاخ كندلينا أملاخ مسكن أما أكلنا تمرلس سخا كبر بويتا أبهلونا خاي ملس زلو أبهلونا خاي محواي زلو أبهلونا خاي فوس زلو أبهلونا خاي እግዚአብሔር مبرتع زلو قلبينا هللويا مئكاب أوالدنا وداتن كان كيكون بزمعت زي እግዚአብሔር نقدس سبكا كريستوس سخابينا خبرو منفس قدوس نعمل بلينا هللويا منفس قدوس هللويا لبنا كلاتنا اسك أملاخ يمسكن هللويا نعند ليو هللويا تأماكل نسرح تقلت منفس هللويا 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 سخاخت كبرت راح يدليتنا قويتا سخاخت الرأت راح يدليتنا هللويا تحتي الكاس تولدك أمبره تولدك هللويا تمليس كامتها توصلنا قويتا هللويا دليتنا حد نقر يسخاخ ما أكلنا كتر ساخت كبر باكب لنك بانا هللويا نسوه مسواتي هللويا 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 دليتيسي ناخا مخباريو لبي زدليو دليتيسي ناخا هاليلويا لبي زدليو دليتيسي من عقام خانيو لبيزد اليوم اسكدليتكم نقروا بحباركم هللويا دليتيسي من عقام خانيو دليتيسي دليتكم نقروا هللويا ناي لبوهم فقاد ناي لبوهم دليت ناي لبوهم حساب تاي بزمشت እንደገና دليتيسي مسخام خانيو لبيز دليو دليتيسي مسخام خانيو لبيز دليو هالنا فقط يبلى نفسي كم تراب تنافق عين ماي كالنا فقط يبلى نفسي كالنا فقط يبلى نفسي كالي هاررتا يبلى نفسي كالي هاررتا يبلى نفسي دليتيسي
مسخا مخانيو لبيز اليوم ناخ تراي بريتيسي مسخا مخانيو لبيز اليوم ناخ تراي قال هرسا يبلع نفسي كنت راب سنافق عين ماي قال نافقوت يبلع نفسي قال نافقوت يبلع نفسي قال هرسا يبلع نفسي كالي عررتا يبلع نفسي نبحق ريخم نقويتات دليوات تسموه زلهم هاليلويا كم تيرامنا عين ما تنافقوا هاليلويا تدليوات تسموه ديهم هاليلويا نتاز تسمس نفسي نتاز دليس نفسي نكزابير منفس أما كلنا يكركب هاليلويا نكزابير منفس حجون هياوي هاليلويا أبايا بخبتي هاي دخمنا نكزابير منفس أما كلنا هاليلويا نتاز دليتو نتاز تسمعتو نتاز كتريو تدليس نفسي كركب الله هاليلويا لو ما كتريو هاليلويا لو ما قد كترهبو أوش منفس نحن نكزابير منفس كزاربنا كمو أتينا خينوات منتي هاي مانوت كي كوننا منت كرسنا هاليلويا نكزابير منفس لو تزمت نكزابير هلونا لو تزمت نكزابير حوي لو تزمت هاليلويا نكزابير نقرد اللي يحواتي متينا أتين دانس ملينا كنا نملس هاليلويا هياوي إكزابير هياوي أما كلنا زلو هاليلويا Oh hallelujah لومي قسكس هاليلويا كم تي قسكس سبيتي حتى ترمل سزرقبت لومي قسكسنا هاليلويا زفر كدانو كنتن كفينا هاليلويا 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 يسوس هاليلويا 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 دليك لنا قويتانا عنا على إكزابير منفس لو مترغب ما كلا هاليلويا دليك لنا ننافقك لنا لإكزابير منفس هاليلويا كسكس عم تزل خايو دفم سنجيرة سفر كام تزكيو كسكس عم تزل خايو دفم سنجيرة سفر كام تزكيو كسكس عم تزل خايو بفلفل سجيرة زفر كام كتنكيو كسكس عم تزل خايو هاليلويا بفلفل سجيرة زفر كام كتنكيو عبودي زلو عبودي زلو ناتاي مسي نستنكا خوخا عيني كم زبرتعكو يفلتني نستنكا خوخا عيني كم زحاوخو يفلتني نستنكا خوخا عيني كم زبرتعكو يفلتني نستنكا خوخا عيني كم زبرتعكو
يفلتني مستنكخوخا مستنكخوخا عيني هلوني كم زحوخو يفلتني مستنكخوخا مستنكخوخا عيني هلوني كم زبرتعكو يفلتني مستنكخوخا كم زحوخو يفلتني حيل اللو أبسمكا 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 حيل اللو حيل اللو سكا زويعيني حنندي سكا زويعي حيلندي سكا زويعي برتيندي سكا زويعي حيلندي እንደገና حيل اللو أبسمكا حيل اللو أتطوعو حيل اللو أبسمكا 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 حيل اللو سكا زويعي بحيلندي سكا زويعي حيلندي سكا زويعي سعيرندي هللويا هللويا أوه هللويا سقبل نزبلونا ملاش كل برينا هللويا أي تصوع عيونا السمز زبلو هللويا هللويا يسوس سقبل زبلو حديقة أنا سكت زبري كسعب رداني عيا قارزوني سقبل زبلو قريفة أنا سكت جدري ساعت بتحني كسعت بتحني عيا قارزوني سقبل زبلو دقنا سقبل زبلو قريفة أنا سكت جدري كسعت بتحني كسعت بتحني هاي قارزوني نجت وعوا مثل وصفكا برقت بحكي ودداويتي خالزت وعوا نجت وعوا مثل وصفكا برقت بحكي ودداويتي سمتا سمعتا استربقني هللويا ورث فيو النخوري بتسوعكوها بسوعكما ورث فيو النخوري بتسوعكوها هللويا ورث فيو النخوري بتسوعكوها ورث فيو النغوري إلا ونتك مستكفني ورث فيو النخوري النغوري إلا ونتك مستكفني ورث فيو النغوري
يسوع بلوه يسوع يسوع بلو يسوع لكن سوا ما كلنا سوا عوار يسوع راح بلو كلاتكم يسوع بلو يسوع عبسوا بحيل الله يسوع لنا يسوع እንደገና يسوع أتتصوع وتسم يسوع እንደገና ሃሌሉያ نزع بسمك بارغو والخو كالي يسمك بارغو نزع سم بارغو والخو نزع بسمك بارغو كالي يسمك بارغو والله كالي بسمك بارغو والله كالي يسمك سليخا
خاوري تزاري زميرة وديسة أنا عقبكن سليخا وري تزاري زميرة وديسة سليخا وري تزاري زميرة وديسة سليخا وري تزاري زميرة وديسة أنا عقبكن سليخا وري تزاري وديسة سليخا وري تزاري زميرة وديسة أنا عقبكن سليخا وري تزاري وديسة سليخا وري تزاري زميرة وديسة عندنا سليخا وري تزاري زميرة وديسة أنا عقبكن تزارينا زميرنا وديسنا صبيخنا زودا زقلت زودا أملاك يكون نزلن هاليلويا تقليش تزميرو هاليلويا بتصبح حدش وانا قلت هاليلويا من ملسنا نقرمو من ملسنا ندنقو من ملسنا ندرس بزعبو هاليلويا تبتيح زودا لعلا أمرو زغنا أملاك هاليلويا نزا أملاك زي إلتا نزا أملاك زي تغيي نزا أملاك زي هاليلويا نزمرو نسبكو ننبرو نابرا قال خبت تقبرلنا محرت قال خبت توعللنا وعلت قال خبت تقبرلنا قسنت قال خبت تقبرنا لنا محدحان وريتها ملاش انتهبنا إلنا ينامبر زواء أقوين يكون هاليلويا السو أي ودهاني هاليلويا أين عقبني ناس قاب قويتها نقص نقام نريو هاليلويا يعنتنا ننقص بتصبائي سقاب زريو هاليلويا إذن لو ما عندنا خبرو زلنا مولاد يسوس كريستوس هاليلويا صباح نقول بعبي قد كنرينا آمين ننقص عندنا بتصبائي خري الصحن انكو تسفالاتنا نقص بتصبائي خرينا آمين الشيء تسفانا هاليلويا هاليلويا سلازي أبز مدري يشكرنا زحزنا نحنا أونبورد لنا سباتنا أمن قد زقوا عزو سبات عير تسقلوا سباسي أمن قدي حقوت أصلا بحرقات إمام أمن قدي قلت أمت حرقات أغانيهم كاب عير وريدهم حجوات يأخلني بلونيهم
مغنياتهم معرف اللوم حسابات اللوم ناتاتهم destination اللوم سلازي تأير حقوز قوز سبل بزي قدس زخون زلو نقر بزي قدس نت كابيتن تأمامينهم يخدمو أم معرف يوم يمتو هاليلويا أنا نسخاتكم أبز مدر بزقات أمنا قلت أمتم أم منقوين الله قسنين هاليلويا معرف لنا شي يروساليمي قلت اكزيابير كرينا هتسوينا هاليلويا أم مدري بزخون بزي كون أم مدري بزقات بزي قاتم أبز مدري زي بزملس صولت بزي ملس هاليلويا نعوين عقرونينا هاليلويا حنت لسعبنا يو هيوتنا هاو تمقلنا كريستوسنا هاو تمقلنا هيوت قالينا نسعبنا يو هاليلويا كابونا العالم هيوت لسمقالتنا نفسنا تسعبوا زل هاليلويا سلازي نتسلاي نتخنولينا هاليلويا خنوجلينا تسلاي حاسبو ጭራሽ ከትባኒ ካብ ምኽሪ ኣምላኸይ ፈፂሙ ኸውፃኒ እስከንታይ እንታይ ግና ኸይኮን ኣይሰለጦን ስሙ ኢየሱሰይ እስከ ሚነሶታ ሕጂ ዓዊልኩም ትብርብር ኣቢልኩም ሃሌሉያ ጸላይ ሓሲቡ ጭራሽ ከትባኒ ካብ ምኽሪ ኣምላኸይ ፈፂሙ ኸውፃኒ ግና ኸይኮነሉን ግና ኸይኮን ኣይሰለጦን ስሙ እንታይ ዝረአዮ ኢየሱሰይ ዝረአዮ ኣዚንዶ በሊጹ ሃሌሉያ ደስ ብዝብል ስፒሪት ጌርና ሃሌሉያ ንእግዚአብሔር ክንባርኮ ኢና ሃሌሉያ ሽብሸባ ልታኖ ይግቦይ ሃሌሉያ ፍትሕኢልኩም ከም ደስ በለኩም ሃሌሉያ ፈክሩ ኣብዕሊ ጸላኢኹም ሃሌሉያ ብክርስቶስ ተገይሩልና ሃሌሉያ ጭራሽ ከትባኒ ካብ ምኽሪ ኣምላኸይ ፈፂሙ ኸውፃኒ ግና ኸይኮነ ኣይሰለጦን ኢየሱሰይ ዝረአዮ ኣዚንዶ በሊጹ ግና ኸይኮነ ኣይሰለጦን ትልሙ ኢየሱሰይ ዝረአዮ ኣዚንዶ ጸላይ ሓሲቡ ጭራሽ ከትባኒ ካብ ምኽሪ ኣምላኸይ ፈፂሙ ኸውፃኒ ግና ኸይኮነ ኣይሰለጦን ትልሙ ኢየሱሰይ ዝረአዮ ኣዚንዶ በሊጹ ግና ኸይኮነ ኣይሰለጦን ትልሙ ኢየሱሰይ ዝረአዮ ኣዚንዶ በሊጹ ተበልኩኻ እሙኒኻ ተበልኩኻ ረባይ ተበልኩኻ ጸጋይኻ ተበልኩኻ معسي بسحك زي وحيدك معسي بسحك وحيدك معسي بسحك زي وحيدك معسي بسحك زي وحيدك معسي بسحك زي وحيدك معسي بسحك زي وحيدك تلاي حسيبو ጭራሽ ከትባኒ ካብ ምኽሪ ኣምላኸይ ፈፂሙ ኸውፃኒ ግና ኸይኮነ ኣይሰለጦን ትልሙ ኢየሱሰይ ዝረአዮ ኣዚንዶ በሊጹ ግና ኣይሰለጦን ትልሙ ኢየሱሰይ ዝረአዮ ኣዚንዶ በሊጹ ተበልኩኻ እሙኒኻ ተበልኩኻ ረባይ ተበልኩኻ ጸጋይኻ ተበልኩኻ ጠበቓይ ማዓሲ በስሓካ ተዘይውሒዱካ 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 እስከ ጣቕዒ ዝልቻለሁ ሃሌሉያ
زلمته زي سلك مسر مسكدت تخونه تقول زخر يسوسي يالوني وحيال كنزمون معايا سكيرون تقول زخر يسوسي يالوني وحيال كنزمون معايا سكيرون كبابي كله عصيت زلمته يحلف تمثل مسكدت تخونه تقول زخر يسوسي يالوني وحيال كنزمون معايا سكيرون تقول زخر يسوسي يالوني وحيال كنزمون معايا سكيرون تبلكوها أموني تبلكوها الرباي سقعي تبلكوها معسي بسحكا تزي وحيدك معسي بسحكا تزي وحيدك معسي بسحكا تزي وحيدك معسي بسحكا تزي وحيدك هاليلويا هاليلويا حلفي لنا قراتي يملخك عملخي نقصي السقايقة سقري لنا قراتي يملخك عملخي نقصي السقايقة حلفي لنا قراتي يملخك عملخي نقصي السقايقة حلفي لنا قراتي يملخك أملخي نقصي سحرنا نقراتي حليفة تخدلو نقراتي سكيرة تخدلو تلاهي جحيسة تخدلو كمطرقة سكيرة تخدلو نفسوني عوش لكوينو يدفرني علي حاطي منفسوني عوش لكوينو يدفرني علي حاطي ابعتوني عوش لكوينو يدفرني علي عيستمني علون دومسا نقدمي سيو كله ملكك كمتين زمتو تعاولو نفاس تقاني حبي حياة سميسوس عيستمانيو مركبي كتو بيتا هيوتي عيستمني مركبي كتو بيتا هيوتي عيستمني علون دومسا نقدمي سيو كله مكانك كمتين زمتو تعاولو نفاس تقاني حبي عيان سم يسوس عيستمني مركبي كتو بيتا هيوتي عيستمني مركبي كتو بيتا هيوتي عباندي سنتو عيستمني مركبي كتو بيتا هيوتي عباندي سنتو لما استخدمني أولاد قسمتي وتيستمني لما استخدمني أولاد قسمتي وتيستمني تعالوني تتوابني عبل المايا تسكم انت يلكم تعالوني تتوابني عبل المايا مش قد تموت لكم تعالوني تتوابني عبل المايا تسكم تعالوني تتوابني عبل المايا دقنا اللي ما عبن زخينني أولاد قسمتي وتيستمني اللي ما عبن زخينني أولاد
فاسمتي يستمني قالالوني تتوابني قالالوني تتوابني عبد المايا تسب انت يالكم قالالوني تتوابني عبد المايا تسب አይሰጥም እኔ አሎንዶ መሳይ ንብርኒ ትዩ ሁሉ መገደ ከምቲ ዝመጾ ተአውሎ ንፋስ ተገኒሑ ብ አያም ስም አይሰጥምያ መከበይ ከቶ ጎይታ ሕይወተይ ዋዋዲ ዘንዱ አይሰጥምያ መከበይ ከቶ ጎይታ ሕይወተይ ዋዋዲ ዘንዱ አይሰጥምያ መከበይ ከቶ ጎይታ ሕይወተይ ዋዋዲ ዘንዱ ወዳሳ ለለለሊ ማዕበል ዘኺደኒ አውሎ ንፋስ መጺኡ ዘየስጥመኒ ለልዕሊ ማዕበል ዘኺደኒ አውሎ ንፋስ መጺኡ ዘየስጥመኒ ቃላሎኒ ትተዋበኒ አውለል ማያ ቃላሎኒ ቃላሎኒ ትተዋበኒ አውለል ማያ ሃሌሉያ لعلي معرب زغيراني أولو نفاس ماتيو غيستمني لعلي معبل زغيراني أولو نفاس ماتيو غيستمني قلالوني زتوهبني أبلعلي مايا زسقمني መንፈስ አሎኒ ቅብአት አሎኒ ጸጋ አሎኒ ደገፍ አሎኒ አቦይ አሎኒ ሃሌሉያ አሎ ምሳይ አማኑኤል አሎ ምሳይ አሎ ምሳይ አማኑኤል አሎ ምሳይ بيني أيكمكم አሎ ምሳይ كبرت عني አሎ ምሳይ كدقفني አሎ ምሳይ كحيلني አሎ ምሳይ كبرت عني አሎ ምሳይ كحيلني አሎ ምሳይ كلملمني አሎ ምሳይ كبرت عني አሎ ምሳይ علو مساي عمانويل علو مساي تخلو زخيل علو مساي አሎ ምሳይ علو مساي كبرت عني አሎ ምሳይ كلام لمني አሎ ምሳይ ኢየሱስ ክርስቶስ ጎይታ አሜን ሎማ አንቲ ክሪስማስ ስለዝኾነ ብዙሕ ናይ ቆልዑት ናይ ህፃናት ፕሮግራም ይህሉ ስለዝኾነ በዚ ክንውዲና ሒዘን ተለና መሊስና ኸነምልና ጎይታ ይባረኩም ክብርን እግዚአብሔር ይሁን። መዘመራን እግዚአብሔር ይባርኩም። ሄርሜላ ሓፍትና እግዚአብሔር ይባርኪ ጋሻና ክብርን አምላኽ ይሁን። ንእግዚአብሔር ከነምልኾ
نسجدلو زخالنا كن مخلت تشح عمد كم زوانزي يسوع كريستوس ودام الله اتخلو بو زتفتره هياو زخانه قويتا أملاخ كنسو نت أملاخ مخانو كم منزع كيرعي ملكع باريا وسيدو سب كوينو هزان كوينو أما أكلنا ترغيبو وقع حتياتنا خفيلو أفدق سلز غفتلنا إنا لومينا تحقوسنا نجيب هير أملاخنا كنملخو زغلا ولدو اللهم دو عزوسكي أبزق أربو خلو خاتلهم تحيالي وإزانهم نتنك قرلهم ده جيب هير باركم الذي قويتا بقد مغلط تشح زقبر لنا زي رسع نجر أملاخ زفانو حديقو كما ناسب كوينو باريا خوينو أما أكلنا ترغيبو وقعدنا خفيلو أفدق خفيتنا خمزيلنا تفتحنا بحرنت سمي يسوس الناس وعنانا أملاخ كنا خبرو قبل الله النت أملاخ كنا عتو زخالنا كد مخلط تشع كويتاب زقبرو نجري مو كبر خلو نسمو يقول لو منعو خنا خبرو هنا أبزز لنا أبي إساياس معرف تشعت زلو خان ببيمو حدا متن باهتات مسبلكو أبتي دكنا داليوم موزلو أقل قلوت خن كيدينا أبتقصلت معرف تشعت تأبت ألمات زملالس حزبي عبي برهان رأي نتوم أمدري ديناموت زنابرون برهان أبرهالهم نتهزبي أبزحكايون حاقوسهم كأعبخايو كم تحاقوس كوعن كم تمركو كم أقولوا خلو زحقوسون كمو أبكدميخا يحقوسو نرعد صورون نبتري منكوبون نسلع قفاعيون كم بمعالتي ميديان جيركا سبركايو سبب وق التعاد قوزبلا أصوارن بدم التعلس خدانن كندد حود مخبول عيو هس أنت وليدولنا ودي تواهيبنا يمو تقزآتوها أمون كوبيو سمون قروم مكار برتوع أملاخ أبو العالم مسفن سلام كسميو بفردن بصدقن كاب حجي كسعز العالم من تخصنعان كقومانسي أبزفان داويتن أمنقستون عبيتون قزآتون سلامون موداتا يبلون قناعت እግዚአብሔር ጎይታ ሰራዊት ነዚ ክገብር እዩ ይብለና ክብርና አምላኽ ይኹን እዚ ትንቢት እዚ ተፈጺምዩ ክብርን ጎይታ ኢየሱስ እታ ፍርቃ ዘይተመልአት ተሪፋ ዘላኻ ኣብ ዝፋን አቡኡ መጽዩ ንጉስ ኮይኑ ንጉስ ነገስታት ኮይኑ ኣብ ዝፋን ዳዊት ተቐሚጡ ዝነግሰላ ናይ 1000 ዓመት መንግስቲ ኣብ ቅድሜና ንጽበያ ኣለና ጎይታ ግን መጽዩ አማኑኤል ምሳና ኮይኑ ቅድመ 2000 ዓመት ከማና ኮይኑ ኣብ ማእከልና ተረኺቡ ሕማምና ወሲዱ ኃጢአትና ወሲዱ አድሒኑና ይሞ ክብርን ስም ይኹን ክብርን እግዚአብሔር ይኹን ኩልኻትኩም ብሩኻት እንኳን ኣብ ቤት እግዚአብሔር ብድሓን መጻኩም ነቲ ኣብ ጥቓኹም ዘሎ ሜሪ ክሪስማስ ርሑስ በዓል ሓድሽ ልደት ይግበረልካ ንዓኻ ኣብ ቤት እግዚአብሔር ብምርኣይካ ተሓጒሰ ኣለኹ ኢልኩም ነቲ ብጥቓኹም ዘሎ ካልእ ከይረሓኩም ኣብ ጥቓኹም ዘሎ ጥራይ ክብርና ኣምላኽ ነቲ ብጥቓኹም ዘሎ ንዓኻ ብምርኣይ ተሓጒሰ ኣለኹ ሜሪ ክሪስማስ ሜሪ ክሪስማስ ሜሪ ክሪስማስ ሃሌሉያ ክብርን እግዚአብሔር ይኹን ዕሽርናን ሞባእናን ከንውፅኢና ናይ ሰንበት ኣገልግሎትናን ናይ ኣምልኾ ግዜናን ኩሉ በዓላትናን ብሓንሳ ኢና ጌርናዮ ዘለና መዞሪ ሞባእን ዕሽርን ክዘውር እዩ ክብርና ኣምላኽ ይኹን ሓፂር ጸሎት ክጽልይ እሞ ድሕሪኡ ቁርብ መተን ባህታ ምስ በልኩ ኣብ ናይ ደቅና ኣገልግሎት ክንከይድ ኢና ሓፂር ጸሎት ክንጽልይ ኢና ንጸልይ let's pray everybody bow your head and close your eyes we are going to pray ሃሌሉያ ጎይታ ነመስግነካ ኣለና ኩሉ ክብርና ኣኻ ይኹን ኣብ ዕድሜና እዛ መዓልቲ እዚኣ ወሲኽካ ጸጋ ብዚሕካ ኣብ ኣጸድካ ክንርከብ ስለ ዝረዳእካና ተመስገን ነቲ ቅድሚ 2000 ዝፈጸምካዮ ግብሪ ስጋ ሰብ ለቢስካ ኣብ መብልዒ ማል ተወለድካዮ ግዜ ክንዝክር
مدحنا خنذكر استقبرلنا وعلت كنذكر عدل سلازهاب كاننا نذكرنا نتحقسنا كنخبر كان كنملخر كان سلازردع كاننا تمسجن جدما كابت زهاب كاننا مقيلنا خنهب عشرنان مبانان هياباتنا كله خنهب تقربنا لنا مو نقوله هياباتنا كم عزم مسوعات جيركا تقبل له كل خبر نسمكا مسانا سلازلخا تمسجن تريفو زلو جزينا كله نسخا جزايو دكنا زقلقلوا قلقلوت بمنفسكا كخون بسم يسوع صلي معلتنا كله مشتنا كله بروق يخون بسم يسوع آمين كبرنا أملاخ يخون تي مزوري نازور خلو سلستر بعث مثل بهتات اللواني كلتف إلى نساتن كبلي تبع حموس كلاتنا غالبو غيرنا كنسمعو أب تمدبنا خن حزوم أنتي ጸሎት ናይ ኮኖኒያ ናይ ሚነሶታ ናይ አብያተ ክርስቲያናት ሕብረት በሓደ ኮይና ምስ ኩሎም ኢትዮጵያውያን ኤርትራውያን በሓንሳ ኮይና ብጸሎት ክንጽልይና ብመስመር ይክኸውን ብቴሌኮንፈረንስ ሐሙስ ንሕና ኢና ክነገልግል ዓርቢ ካልኦት ቀዳሙን ካልኦት ከገልግሉ እዮም ስለዚ ካብ ሰዓት 6 ጀሚሩ كسب ساعات 10 زصنح ناي صلوت غزيو علت 28 يزجمر 29 معلتي يكون اب كالندركم حزو اتناي تيلي كونفرنس قصري تكست خغبرلكم ابتناي جروب تكست كسودي بو اتيهم اب صلوت كتساتفو حاضراي بالكمون عربي نايدقنا حدار صلوت اللونا ولدي اقلبكم سمعوا عربي متزر العربي ديسمبر 29 حداري صلوت نايدقنا الله امدبكم حزوه كمون جانوري 6 ጥሪ 6 ቀዳም መዓልቲ ካብ 6 ዝጅምር ትምርቲ ቀጻሊ ትምርቲ ብዶክተር አሰፋው ክዋሃቢ ሓንሳ ምስተጀመረ ብዝተፈላለየ ምኽንያት ተኻሊፉ ኣብ ዝመጽግን ካብ ጃንዋሪ ጀሚርና 6 ብቀጻሊ ቀዳም ካብ ሰዓት 6 ፒኤም ጀሚሩ አገልግሎትና ክዋሃቢ ዲሰምበር 30 ናይ አባላት አኺባ ከም ዘለና ከይትርስዑ ምሸት ሰዓት 5 ኢና ንራኸብ ኣብ ዓመት ሓደ ግዜ ንገብሮይ ኩልኻትኩም ክትመጹ ንጽበ እግዚአብሔር ይባርክኩም ዲሰምበር 30 ናይ አገልግልቲ ናይ አባላት አኺባ አለና ሶኒ ዝግበር አገልግሎትና ናይ ምሸት ሶኒ ሰንበት ንጎዝ ግበርውን ናይ ወደ መዝሙር ትምርትና ከቋርጪ ማለት ክልተ ሶኒ ዛጽባሕ ሶኒ ይብልናን ድሕሪያ ደላ ሶኒኻ ሓድሽ ዓመት ስለዝኾነ እቲ ትምርቲ ብዙም እንህቦ ካብ ሰዓት 6 ፈርቃን ዝጅምር ኣይክህልወናን እዩ ክብርና አምላኽ ይኹን ካለ አመወዳታ ምስ ወዳና ሽምዓ ክንውልዕና ሽምዓ ክንውልዕ ከለና እቶም ቆልዑ ተጠንቆቆሎም ወለዲ ራይዎም ይኹም እቶም ናእሽቱ ዝኾኑ ጨጉሮም ይናረዱ ፍላይ ናይተን ደቂ ኣንስትዮ ጨጉሪ ቀልጢፍ እዩ ሓወዝ ሕዝ ዘይትገለ ስለ ዘለዎ ይመስለኒ ስለዚ ወለዲ ዝኾንኩም ሓደራ ንደቅኹም ቃልቦ ሃብዎም ቀልብኹም ኣብቶም ደቅኹም ግበሪኹም እግዚአብሔር ይመስገን ሕጂ ቀጽልና ናብ ደቅና ክንከይዲና who is going to lead today is it Daniel or Daniel okay both of you okay ንሳቶም እና መርሑና ናይ ደቅና አገልግሎት ክንከታተሊና እግዚአብሔር ይባርኩም ሃሌሉያ ቶምናሽቱ ጥራይ ማጠቅዕም ተሞለድ ዳዚ ተጣቁዕሎም ሓንሳ እስክጣቁዕሎም praise God everybody hallelujah Thank you, Pastor, for that wonderful introduction. Yep. All right, let's calm down. I'm one of the MCs. This is Louis. And this is Dunny. And we're the MCs for tonight. Today, we have a prayer The prayer with both UL and Alonia up starting off. So, come on. Let's come up. I said both. Let's pray.
Dear God, thank you for everything you've done for us. Thank you for letting us be here. Thank you for letting us celebrate Christmas together in church and our community. Let us understand the meaning of Christmas and the reason why you were born. And thank you for everything you've done. Thank you. Amen. Thank you, God, for everything you have done for us. Thank you for gathering all of us here to celebrate your birth. And ጎይታ ኢየሱስ ናኻ ነመስግን ኣለና በጃ ሓጢኣትና ኣብ መስቀል ስለ ዝሞትካ ማዕፃ ህይወትና ንኸፍተልካ ከም ጎይታናን መድሓኒናን ንቕበለካ ንህይወትና ከም ፍቓድካ መርሓያ ከምቲ ንስኻ ትጎሰሉ ዓይነት ሰባት ክንከውን ሓግዘና ኣሜን Thank you, Nati. Thank you, Uel. Up next, we have our Christmas play constructed by Yodi and Mama Elsa. Turn it around. Like, what is wrong with you? Okay, thank you. Just come closer. You made it. You already have one. Well, look at that one. You go first, I go second, remember? I'm not done. It's yours. Not really. Embarrassment. Everybody wore green. There's not even a lot of people in our church. Not a lot, but average. I dress flowers. Doing that? Okay, bet. The Rizzler, bro. I got the Rizzler. I got the Rizzler dry.
Remember, you're shepherd too. About 2,000 years ago, when King Herod ruled Judah, now part of Israel, God sent an angel Gabriel. Peace be with you, for God has blessed you and is pleased with you. Oh, I don't know what you mean. Don't be afraid, God has been very kind to you. You'll become pregnant by the Holy Spirit and give birth to a baby boy, and you'll call him Jesus. He'll be God's own son, and his kingdom will never end. I believe and trust in God. I'm the servant girl of the Lord. Let it happen as God chooses. Listen to me, Mary, your cousin Elizabeth. Everyone thought was too old to have children. Will have a baby boy who will lead the way for Jesus. With God, nothing's impossible. I will go see my dear cousin today. Mary said goodbye to her family and friends and went to visit her cousin Elizabeth and her husband Zachariah. Mary, I'm very happy to see you. I knew that you would be chosen by God to be the mother of his son. An angel told my husband Zachariah that I was going to have a baby that would prepare people to welcome your son Jesus. My son's name will be John. Elizabeth, I've decided to stay here. Elizabeth, I've decided to stay here with you for a while. I'm glad to have the Mother of God in my home. So Mary stayed with Elizabeth about 3 months and returned home to Nazareth. Meanwhile, in Nazareth, Joseph was doubting about marrying Mary. I'm worried. Mary's expecting a baby and we're not married yet. Maybe I shouldn't marry her. I'll talk to her when she returns. That night, when Joseph was sleeping, an angel appeared in his dreams. Don't be afraid to have Mary as your wife. Mary has been chosen by God to be the mother of his son. When the baby is born, you should name him Jesus, which means Savior, because he'll save people from their sins. When Joseph woke up, he did what the angel had told him and took Mary as his wife. At this time, the land where Mary and Joseph was living was part of the Roman Empire. The Roman Empire was Caesar Augustus. I want to have a list of all the people in the empire just to make sure they are paying their taxes. And also tell everyone to return to the town came from and enter their names in a census. Very well, Emperor. So Mary and Joseph traveled a long way from Nazareth to Bethlehem because that was where Joseph's family came from. Mary, we have to travel very slowly. Thank you, Joseph, for being so kind with me. The baby will be born soon. When they reached Bethlehem, they had problems finding somewhere to stay. Mary, there's no place for us. Many people came to register their name in census. Yes, and every bed is taken, and every house is full, and all of the inns. Mary, we have to stay in that stable over there, even though it's full of animals. It doesn't matter. We will do God's will. And in this place, Mary gave birth to Jesus, the Son of God. Jesus' bed was the manger that the animals ate their hay from. A very bright, great star shone over the manger, and they were all covered in light. Meanwhile, outside of Bethlehem, some shepherds looked after their sheep through the long night when an angel appeared. Don't be afraid. I have good news for you and everyone. Today in Bethlehem, a Savior has been born for you. You will find the baby lying in a manger. Then many more angels appeared, lighting up the sky. The shepherds heard them singing. Glory to God in the highest, and peace to everyone on earth. So the shepherds went to Bethlehem and found Mary and Joseph. Let's go to Bethlehem to see what has happened. Let's go. So the shepherds went to Bethlehem and found Mary and Joseph. The
baby's lying in the manger just as Sar and Malachar, who were wise men from the east, saw the bright star. Yes, yes, we have to find the new king. The star will lead us on our way. The wise men followed the star toward the country of Judah, and when they got to the capital Jerusalem, they began to ask people, Where is the child who is born to be king of the Jews? We come from the east to worship him. Herod, the king of Judah, heard this and sent for the wise men to come to him. I can't let someone take my place. Only king in this line. I have to do something. Soldiers, go and bring those 3 wise men and tell them that I need to talk to them at once. The soldiers brought the 3 wise men to Herod. I'm glad to meet you, wise men. I have heard about the baby king. Please, when you find him, let me know where he is so I can worship him. But Herod did not tell them that he really had an evil plan in mind to kill the new king. Yes, we will, King Herod. Let us continue our journey, and as soon as we find him, we will let you know. The wise men followed the star toward Bethlehem. Then the shining star stopped and shone directly upon the place where Jesus was. The star stopped. Let's go in. The wise men entered the stable and they found Jesus and Mary. They bowed down and worshipped him. Brought gifts to our king. I brought him myrrh. And I brought him gold. That night, when the wise men were sleeping, an angel appeared to them in a dream. God sent me to warn you not to go back to Herod. His real plan is to kill Jesus. You have to take another way home. And next morning, they woke up. They returned to their country in the east, but in a different way. Meanwhile, after Mary's cleansing was complete, she and Joseph brought the baby Jesus to present him before the Lord. Joseph, let's take the baby to the temple for the priest to bless him. Mary, you're right. We should go and bring offering too. As they brought Jesus to the temple, they met with a man and woman named Simon and Elizabeth, who loved and served the Lord with all their lives. When they saw the baby Jesus with his parents, they held and praised God. Sovereign Lord, as you have promised, you may now dismiss your servant in peace. For my eyes have seen your salvation, which has been prepared in the sight of all nations, a revelation to the Gentiles and glory to our people Israel. My soul praise you, Lord. You have done a wonderful thing to your people, and I have lived to see it. Be amazed by what the Lord has done. He has sent us a Savior to take our sins. I praise you, Lord. I praise you. Meanwhile, and after the wise men had gone, an angel appeared to Joseph in his dreams. Get up, take Jesus and Mary and escape to Egypt. Stay there until I tell you. Herod is going to look for Jesus to kill him. Mary, Mary, let's go to Egypt. Meanwhile, Herod was furious because the wise men tricked him. Come here at once. Yes, King Herod.
I order you to go to Bethlehem and to all the surrounding areas and get rid of all the aged boys too. There is no other king in this land but me. Then an angel appeared to Joseph and Mary. Joseph, take Jesus and Mary and go to Egypt. Herod wants to get rid of Jesus. I'll let you know when it's time to come back. Mary, it's time to go to Egypt. But Herod's plan failed. Mary, Joseph, and the baby were not in Bethlehem anymore. They were in Egypt. Many years passed by after Herod passed away. Joseph had another dream, which an angel appeared to him. Joseph, get up, take Jesus and Mary and go back to Israel. Those who are trying to kill Jesus are dead. Mary, So Joseph got up. Mary, it's time to go to Egypt. Mary, it's time to go back. But when he heard that Herod's son was now king of Judah, he had the spirit to go back there. So instead they went to Galilee and lived in their old town of Nazareth. The end. The end. Really, Merry Christmas and a Happy New Year. 3, 2, 1. I'm with the microphone. I'm singing with a microphone. We wish you a Merry Christmas. Shopkeepers. Oh yeah, okay, let's both do it. Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Go down on already sales everywhere. Go down on the mountain. And Jesus Christ is born. The shepherds kept their watch. And the fox by night. Behold. Behold. I'm gonna stay down here. I'm sitting down. We wish you a Merry Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring. We wish you a Merry Christmas. Happy New Year. Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Hold it in your mouth. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Downstairs. Nazra, we go downstairs. Also. Downstairs. Yeah, downstairs. Efrata, go this way, this way. Can you put it right there? I'll take these in my. All right. That was a wonderful Christmas play. Thank you. Well, up to Mama Elsa and everybody for directing the play and helping out. So next we have a solo by Betty Johannes. She's going to sing us a solo. So please come up.
How you say it, Austin? كمل لهم. How's your Christmas going so far? So I have a song for you guys today. The song name, I don't know if you guys have heard it before. It's called Somewhere in Your Silent Night. It's by Casting Crowns. It's a hymn song. And it's kind of like Silent Night. It has the meaning of love. You know, this Christmas season, sometimes people don't have the same Christmas happiness. Everybody can be going through mental health, illnesses, sickness, anything can happen. So it's just an uplifting song, and it talks about how the hurting heart in a graceful message of love. So there's nothing in the song. It talks about how God will do anything for you, and He will surround you with His grace when you need it. This is not something new. It's something that we all know. God has always loved us. So I just wanted to remind you guys of the song. There's nothing you can do to stop Him from loving you. He did this Christmas, around this time. God sent His only Son to die for us, for our sins, so that you can be reconciled to Him. You can, be in His grace, be in His love, and feel it. So you are not unlovable, you're not unreachable. God knows your name, and He knows where you are, and He will always meet you right there. Somewhere in your silent night, in your self-pity, in your exhaustion, in your sickness, in your illness, whatever happens, He will reach you. Rest in peace, love will find you. Okay. All is calm and all is bright everywhere, but in your heart tonight there's singing carols of joy and peace, but you feel too far gone and too far out of reach. Somewhere in your silent night, heaven hears the song. Your broken heart is cried. Hope is here, just lift your head, for love has come to find you. Somewhere in your silent night. From heaven's height to manger low, there is no distance the Prince of Peace won't go. From manger low to Calvary Hill, when your pain runs deep, His love runs deeper still. He has always loved you, child, and He always will. Somewhere in your silent night, heaven hears a song. Your broken heart is cried. Hope is here, just lift your head, for love has come to find you. Somewhere in your
love will find you. Love will find you. Love will find you. That was nice. That was nice. And up next we have Betty Mengista with Amharic song. So please give her a welcome. Betty, come on. Where you at? Please clap for her. ኢየሱስ ጎይታይ ሃሌሉያ ሕጂ ንእሽተይ መዝሙር ክዝምረይ
መድኃኒት ይህን ሁሉም ሕይወት ዕጣን ከብሬና ወርቅ ውድ የሆነው ሁሉ ለሱ ይሁንለት ሰዎች ይበሉ። በበረት ተኝቶ የሚታየው ከሩ የዓለም መድኃኒት ነው ይህን ሁሉም ሕይወት ዕጣን ከብሬና ወርቅ ውድ የሆነው ሁሉ ለሱ ይሁንለት ሰዎች ይበሉ። ክብር ይሁን በአርያም ለእግዚአብሔር በምስጋና ክብር ይሁን በአርያም ለእግዚአብሔር በምስጋና። ሜሪ ክሪስማስ። That was a wonderful song. Thank you for singing for us. But next up, we have the class 3 through 5 singing for us. So if you guys would please stand up. And the teachers. We should move. Abby. Where's the other one? Only 4? Can you move the podium? Yeah. Like move. Huh? Where's Abby? Up. One more. Where's her partner? Oh, no. Not started. Why is the start? Okay, I think we're ready. I think so. Okay. So this is ages 3 to 5. We have 3 songs prepared for you guys today. They've been practicing for a month and a half, kind of. And are you guys ready? You're going to do awesome.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring you and your King. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. All kings of them that in front of him. In front of him. People from nations will serve him. Psalm 72:11. Once again now. Behold, the Lamb of God who takes away the sin of the world. John 1:29. Amen. Stop. Make it. Every step I take in you. In my way, Jesus, every step I take, I breathe in you. Na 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 na. Every move I make in you. You are my way, Jesus, every step I take, I breathe in you. Every step I take in you. You're my way, Jesus. Every step I take, I breathe in you. Ways of mercy, ways of grace. Everywhere I look, I see your face. Your love has captured me. Oh my God, this love, how can it be? Na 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 na. A little bit more songs to sing. Shepherds went back to their sheep, praising God and thanking Him for everything they had seen. And here it was just the angel had told them. Wilkie 2:20. Matthew 1:21. After Joseph taught about this, after Joseph thought about this, the Lord came in a dream to him in a dream. The angel said, Joseph, son of David, don't be too afraid to accept Mary to be your wife. The baby inside her is from the Holy Spirit.
hey kim hoye harem speku Clites beku Celestem is beku Abartem is beku Amushtem is beku Rishtem is beku Abartem is beku Yariko Ferisu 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 For to us a child is born. Come down, guys. Guys, come down. No. Come down. Come here, Deborah. Thank you. Go sit down. Huh? Good job. Good job, guys. Go sit down. Go sit down, guys. Go sit down. We're all there. Good job. Go sit down. Okay, say it one more. Yeah. And then you're gonna say your verse by yourself. Wait. Now can. Okay. For to us a child is born, to us a son is given, and the government shall be in his shoulders, and he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, and Everlasting Father, Prince of Peace. Isaiah 9, verse 6. Up next, we have the 6 to 8 class with 3 songs and a couple of Bible verses. We just have to move this a little bit because they have Let's give us to them. Who else has a Bible verse? I have a Bible verse. Who else has a Bible verse? Move it? You want us to move it for you guys? You know when I had to go up. We're gonna be over here now. First. I'm here. No. I'm supposed to be back. I'm supposed to be back. But not that way. Okay, please, guys. Focus. Focus. Come on, go one step. One step. Sunlight. One step.
child of God on my worst day. I'm a child of God. Oh, every day is a good day. And you're the reason why I'm so blessed. I'm so blessed. Got this heartbeat in my chest. Oh, it doesn't matter about the rest. If I got you, Lord, I'm so blessed. I'm so blessed. Hallelujah, I'm blessed. I'm so blessed. And when I count the problems that I see, hope looks all but gone. But when I count the ways you're good to me, you got me counting all day long. Oh yeah. I'm so blessed, I'm so blessed. Got this heartbeat in my chest. Oh, it doesn't matter about the rest. If I got you, Lord, I'm so blessed. Hey, I'm so blessed, I'm so blessed. Got this heartbeat in my chest. Oh, it doesn't matter about the rest. If I got you, Lord, I'm so blessed. On my best day, I'm a child of God. On my worst day, I'm a child of God. Oh, every day is a good day. And you're the reason why. On my best day, I'm a child of God. On my worst day, I'm a child of God. Oh, every day is a good day. And you're the reason why. I'm so blessed. I'm so blessed. Got this heartbeat in my chest. No, it doesn't matter about the rest. If I got you, Lord, I'm so
grasp how wide and how deep, grasp how the water along from my feet and a light from my path. Philippians 4:4. Rejoice in the Lord always, and I'll say it again. Rejoice. Amen. Jesus is Lord. John 14:6. Jesus answered, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me. John 3:16. For God so loved the world that he gave his one and only Son. Whoever believes in him shall not perish but have eternal life. John 2, verse 18. Dear my friend, do not follow what is bad, follow what is good. Whoever follows what is good is from the God. Whoever follows what is bad is not from the God. John 14, verse 1. Let not your heart be troubled. Do you believe in God? Also believe in me. Amen. John 4, verse Romans 3:23. For all have sinned, has fallen short of the glory of God. Joshua 24:15. As for me and my house, we will serve the Lord. Amen. Psalms chapter 11, verse 16. You will show me the path of life. In your presence will be fullness of joy. At your right hand will be pleasures forevermore. John 1, verse 1-4. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was in the beginning, and all things were made through him, and without him was not anything that was made. Amen. 1 John 2:1. Dear children, I write this to you so you do not sin. But if anybody does sin, you have one who speaks in the Father in our defense, Jesus Christ, the righteous one. Amen. Job 35, 1-10. Then Elihu said, do you think this is just? You say that I'm in the right, not God. Yet you ask him, what profit is it to me, and what do I gain by not sinning? I would like to reply to you and to your friends with you. Look up at the heavens and see. Gaze up at the clouds so high above you. If you sin, how does that affect him? If your sins are many, what does that do to him? If you are righteous, what do you give to him, or what do you sift to your hand? Your wickedness only affects humans like yourself, and your righteousness only other people. People cry out under a load of oppression. They plead for relief from the arm of the powerful. But no one says, was God my maker who gives songs in the night? Amen. Psalm 61, verse 1. God shall come and his enemies will be scattered. Those who persecuted him shall fall before him. Amen. John 4, verse 28-31. Then the woman dropped her water jar. She went back to the town to tell the people, I saw this man at Jacob's well. I think he is the Messiah. He told me everything I have.
know it, but I just practice at my house. And it's a friend. If it's a long verse, I can't. Say, Jesus is the way. Jesus is the life, the way and the life. All right. All right, next up is the 9 through 12 class. So you might go. So basically, we're running a little bit late on some like we can skip some like Bible verses because we're really late. We only have like 3 kids. Kenna just texted me and she said that we're really late. Okay, all right. Can you move this, please? So they can see. Would you mind playing the song? Why is it like this, bro? I look like the blue. That's good, right? Yeah. Which one are we getting? We're going to And then Toby back. Samai kibri, ne amak samai kibri, megos, negoita Jesus megos, negoita Jesus megos, kibri, ne amak samai kibri, ne amak samai kibri, megos, negoita Jesus megos, negoita Jesus megos, kibri, ne amlak semai kibri, ne amlak semai kibri, megos, negoita Jesus megos, negoita Jesus megos. I know. Why are you clapping for yourself in church? Wow. What? Christmas is here? No, it's Christmas now. Christmas. I don't need paper. Christmas is here. Just like same. We need no paper. No. No, nobody needs paper. No, stop it. Run your way. You can sing
sing into the microphone, bro. As far as wrath in the sunset, I sweep the snow from my doorstep. I just can't help but stop and grin. It's like I'm 10 years old again, and everywhere I go I can feel it. Some say it moves like a spirit. It falls on us once a year, like it came on a midnight clear. It's all of the season as a gift. When love came down to let us live, let's open up and let our hearts embrace this moment for Christmas this year. We're gonna make a sound, gonna make it loud for Christmas this year. We're gonna make some noise, let the world rejoice for Christmas this year. For Christmas this year. The laughter starts before the sun rises, sneak downstairs. The sparkling lights and know what joy it brings to me. A family around our Christmas tree. And I thank the Lord for His favor as we sing the songs of the Savior, our Savior. It's all of the season as a gift when love came down to let us live. Let's open up and let our hearts embrace this moment for Christmas this year. We're gonna make a sound, gonna make it loud for Christmas this year. We're gonna make some noise, let the world rejoice for Christmas this year. For Christmas this year. Holy, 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 God is coming near. Unto us a Savior's born on a midnight clear. Holy, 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 God is coming near. Unto us a Savior's born on a midnight clear. For Christmas this year, we're gonna make a sound, gonna make it loud for Christmas this year. We're gonna make some noise, let the world rejoice for Christmas this year. For Christmas this year. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. While shepherds kept their watching, or silent flocks by night, behold, throughout the heavens there shone a holy light. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Now shepherds feared and trembled when low above the earth rang out the angels' chorus that hailed our Savior's birth. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Down in a lonely manger, our humble Christ was born. And God sent us salvation that blessed this Christmas morn. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ
Isaiah 9, 6, and 7. For to us a child is born, to us a son is given, and the government will be on his shoulder, and he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Of the increase of his government and peace there will be no end. He will reign on David's throne and over his kingdom, establishing and upholding it with justice and righteousness from that time on and forever. The zeal of the Lord Almighty will accomplish this. Isaiah 9, 6, and 7. Luke 2, 10 to 11. But the angel said to them, "Do not be afraid. I bring you good news of great joy that will be for all the people. Today in the town of David, a Savior has been born unto you. He is Christ the Lord." Ephesians 3, 4 to 6. What the goodness and righteousness of God and his love for mankind appears, he will save us. Not because of any works of righteousness that we've done, but because of his own compassion and mercy. Good job. John, where we go? Someone take the microphone. No. All right, it's time for the best class, the most beloved class, the brightest class, my class. Everybody get up here. It's time to sing, time to shine. Oh, led by me. I worked very hard on this group. I think everybody could agree I'm the leader. I was helped by Lulia and Alfreda and our teacher Kenan, but it was mostly me and Jesus. I mean, let's go. I don't know about that one. I think I did the most. I'm rambling. Where do I go? Come on. This one. Take this off. No, I'll have a mic. We both can have. Danny, you hyped her. Okay. What? No, please. There has to be one. No. Where are they? You got this? I'll take the mic. Nope. Tamar. Tamar, out ready. I'm giving it to them. Yeah. Until for the Tigrinya song. For the Tigrinya song, you need to hold on to it. And then the Tigrinya song. Too much trouble. Yeah, I don't know. Do you guys have a Tigrinya song? No. This thing on? Hello? Hello? Let's spread the Christmas cheers.
Wait, no, let me go behind you. Yeah, that's Hold on right now. Do you care to say that to the mic? Can we sing it? I did practice. You're not actually listening. You're on it. All right, we'll make Heads up. Okay. No, it's good. Oh, come, all ye faithful, joyful and triumphant. Oh, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Sing, choirs of angels, sing in exaltation. Sing, all ye citizens of heaven above. Glory to God, glory in the highest. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Yes, Lord, we greet thee, born this happy morning. Jesus, to thee the glory given. Light of the Father, now in flesh appearing. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. It's alright, it's alright. On share, right? You got it? We'll start it. In my wrestling and in my doubts, in my failures, you won't walk out. Your great love will lead me through. You are the peace in my troubled sea. Oh, oh, you are the peace in my troubled sea. In silence, you won't let go. In the questions, your truth will hold. Your great love will lead me through.
my lighthouse, shining in the darkness. I will follow you, oh, my lighthouse, I will trust the promise. You will carry me safe to shore. Safe to shore. Safe to shore. Safe to shore. I won't fear what tomorrow brings. With each morning I'll rise and sing. My God's love will lead me through. You are the peace in my troubled sea. Oh, oh, you are the peace in my troubled sea. My lighthouse, shining in the darkness. I will follow you, oh, my lighthouse, I will trust the promise. You will carry me safe to shore, safe to shore, safe to shore, safe to shore. Far before us, you're the brightest. You will lead us through the storms. Far before us, you're the brightest. You will lead us through the storms. Far before us, you're the brightest. You will lead us through the storms. Far before us, you're the brightest. You will lead us through the storms. My lighthouse, shining in the darkness. I will follow you, oh, my lighthouse, I will trust the promise. You will carry me safe to shore, safe to shore, safe to shore, safe to shore. Jesus goita, Jesus goita.
예수 보이는 걸 다 덮어주는 보다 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 Menega follow, menega follow, menega follow, menega follow. Goita, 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 goita. Even Allah who, goita, even Allah who, goita, goita, even Allah who, goita, even Allah who. What is it? Okay. We're not done yet. Okay. Sam, where's he? Come back. Okay.
So I'm gonna share the true meaning of Christmas. All right, everybody, if you could please be quiet for this wonderful verse. Okay, Christmas is a holiday that celebrates the birth of Jesus Christ, and it's a time when we remember the story of Jesus' birth in Bethlehem over 2,000 years ago. Christmas is a special occasion to reflect on the teachings of Jesus and the values of love, compassion, and forgiveness that he embodied. It's time for people to come together, exchange gifts, and spread joy, inspired by the love and hope that Jesus brought to this world. As Christians, we remember to always celebrate Christmas in honor of Jesus, his birth, and his love that he has given us. Oh. Well, I really liked the vibe while we were singing, but that's it for our class, the most wonderful class. Anyways, well, we have another song with my wonderful, beautiful sister, Elroy. I'm gonna need to cut that one out. All right. Here. Ooh. You guys get the you guys get the yes. Yeah, behind us. Yeah. We're doing the whole choir. Where do you want me to be? Right here. Oh, so we're gonna be the best? Right up there. Whoopee! Hello. Yo. I'm in line. You're not. I'm too tough. Just start play it first, and then we'll mimic you. Oh, give it to me. I'm saying you can't. Go there. I got two microphones. Hey, listen, y'all Test, test. Ready, yes? The splendor of a king, clothed in majesty. Let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide. Trembles at his voice. How great is our God? Sing with me, how great is our God? And all will see how great is our God. How great is our God? Sing with me, how great is our God? And all will see how great
Father and Spirit and Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. How great is our God? Sing with me, how great is our God? And all will see how great is our God. Name above all names, you are worthy of our praise. My heart will sing, how great is our God. You are worthy of our praise. You are worthy of our praise. And my heart will sing, how great is our God. Great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great is our God. That was the lyrics. Who's next? Okay, so I guess I'm singing the song now. Okay, we got one more song left. Hey, where's my partner? I think we all know this song from the back. Feliz Navidad, da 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 da. Feliz Navidad, da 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 da. Feliz Navidad, es por adios, felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. My heart. All right. In all seriousness, though, thank you guys for being here with us. And we just have one last announcement. Up next, we have donation, which means that I'd ask, like, if for you guys to give what you have and donate to the kids in Sudan, Ethiopia, and etc. So, from like deeply, we would ask for you guys just to give what you have to the people that actually need it. Oh, but before all that. But before all that happens, we have one more trio with Ezra, Eben, and Issei, the Hopta Kids.
It's on. All right, we got one more, and that'd be my sister Elroy's solo. Oh, with Eben as pianist. All right. Yeah, come up. Oh, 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 holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and never pining till He appears, and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voices. Oh, a night divine, oh, night when Christ was born. Oh, night divine, oh, holy night, led by the light of faith serenely beaming, with glowing hearts by His cradle we stand. So led by the light of a star sweetly gleaming, here come the wise men from Orient land. The King of Kings lay thus in lowly manger, in all our trials born to be our friend. He knows our need, to our weakness is no stranger. Behold your King, before Him lowly bend. Behold your King, before Him lowly bend. Truly He taught us to love one another. His law is love, and His gospel is peace. Chains shall He break, for the slave is our brother, and in His name all oppression shall cease. Sweet hymns of joy in grateful chorus raise, we let all
among thousands and thousands. My beloved is the most beautiful among thousands and thousands. My beloved is the most beautiful among thousands and thousands. My beloved is the most beautiful among thousands and thousands. Yeshua. All right, this is an announcement, so I'd like everybody to hear. All right, so Merry Christmas, everyone. Every Christmas Eve, we give what we can afford for the poor. It's collected and sent to kids in Sudan, Eritrea, and other places in need. I encourage you to be part of this giving. Bring what you can. Give to the church tonight. God bless precious ones. Please thank Mama Aster. Oh, all right. Yep. And then one more. We will say it. I got one mic. So basically, is نحجة programنا is نتيهم زي بلوم أب سودان يخون إرترا يخون أب إثيوبيا يخون وين بس عامنا زل الناس نتيهم زي بلوم كن حجز كم يخرسوس بلنا وين لمن so كل إحنا بخبرة وين كن حجز حتت.
Oh wait. Excuse the kids. Yeah. Okay. The kids can go now. Oh, right. Kids come up. ለና ህብ ከነብል ደቅና ድማ ሂቦም ክኸድዮም ሓጭር ግዜ ዘለና ሓጭር ግዜ ብድድ ኢልና ብድሕሪኡ ሓፃር ግዜ ፀኒሕና ምውላዕ ሽምዓ ክንገብር ኢና መወዳእታ ክብርና ኣምላኽ ይኹን ኢየሱስ ጎይታይ ይራያኩም ደለኹ ዋ እብርህውን ኸውን የብዝስ ኢየሱስ ጎይታይ አሜን ናብ ቃል አምላኽ ክንከይዲና ይሕፅር ኣቢለ ቃል አምላኽ ዝህብሎ መዓልቲ ትግዜውን ብደቅና ኸይድ ስለ ዝኾነ እሶሙን ክሰብኩና ስለ ዝፀንሑ አምላኽ መስገን ግን ዓቕሊ ንግበር ጽባሕ ንግሆ ስራሕ ይብልናን ስቡሕን ምቁር ነገር ኢና ክንበልዕ ክንውዕል عارفين هندك سينا مالتي قويتاي بارخ يسوس أبلع له كل قويتاي آمين حنت نجرجن باستر درسعة كسرت حونا كسرت جوبا اتناي هي بات إنه ولا ما عاد سلزغنة بتاد حريت أبا كلها كلهم اتي تلقوا سلون نجر أو أكبر يخم قويتاي بارخ ترسي عسلت سنهت قويتاي بارخ آمين صبغ مشيت همسين هذا اللهم دم ساي تنقول عقيد دميم اسكي دم تسمع عن الله يسوع قويتاي آمين أبزم دك ناس انتي خطري صنيعهم قلياتهم وانجيلاويان قلياتهم هواريات قلياتهم ممهران قلياتهم دما قواسوت قلياتهم دما بزمت حاف قدس مسرت هاجر مرحة زغونو يسوع قويتاي أبزغونة بوتا كفالنا يسرحات آتيوم سي انتي زغورو صدقي زغلصو قولوا عقون እግዚአብሔር ክረዳና አሜን ኢየሱስ ጎይታዬ ሓንቲ ቃል ምስብከት ዘይትኸይድያ ግን ኣብ ሉቃስ ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ናብ ኢየሩሳሌም ክኸይድ ከሎ
زقال زي أخبركم إيه قبل بيزغنيت قال سنة خنت قبل لوقاس 18 يازلا فقد 35 كون دما نابياريكم سقربه انه حد عور ابطا مقد تقميطو يلم النبره كلنا نفلطينا تقال اكب حزبي كحلف كله سمعوا خا ازي انتا يلو حتته يسوس اتنازراوي يحلف الله يلوم نغروا امين نسخا يسوس ود داويت محرني يلو چدره رايو ويتانا يسكروس ناب يورسالم نخسقل ناي مچرشا منገድ ዝخدላ ዝነበረ ግዜያ زعور دما عقرقر نايسب باشحات اقار مسمعس انتاي يدخون دلو من يحلف دلو مسولوس تنازراوي يسوس يحلف دلو يلوما شعوخ لمن كله عور سلازنبره كرئ سلازدلي يسكم زفوس كا يسمع سلازنبره انتاي له قسيل ديو يسوس محرن بايلو مسدمسي مسوغعتا زنبرسي ها عاو إلو چدره يبلنا عاو إلو چدره يبلنا يسوس اتمچدارن اتدليتون سمعوا تطو إلو آمين الزبنزي الزي عمت زي عاولنا ان نچدر له عمت كونلنا حزبنا خدحن امدرنا السلام كخون من سياتنا نغويتا خفلطو انتاي نغبرلو سقيلنا قسيلنا نصليلو زي خونس انتاي نغبرلو ابقد ما املاح عاولنا ان نچدرلو زبن كغبرلنا اغزابير عاول كان تچديركا دلاي مخان كات نغير زلخا نتدلخا يسنتاي بقى خمتن للعلي دليخا سلازلخا ها عاول كم تچدركا عاول يچديرو تطويلو امصو يلو امين اتم كلكلتو اي تخيدني خاد بلو نبرو تعال تعورد بلو نبرو انتاي منقد خفيتهم ناب غويتا يسامصيما تزدليو نغير كا رخيبو اذا عمز زدليو نغير كتركب دلخالو حزب املاح اتندليو زبله كركم دحر كوينا اب قدم غويتا خنچدر يغبانا يحواتي بصولات مچدار بمسغانا مچدار نغرات شعوخ لوط كله خنرينا اب هيوتنا ازماننا عليتنا كدحن كله خنرينا امين يسوس غويتاي اذا عالم نبي خم تخيد دلا نريو لنا تغوي ازلا تحنبب يادلا نبطفات نحنا خمامن تگن ها تطويلنا كنحسب يغباناي ويتاي بارخ كاب زلنا كلها انتسينا بزح حزوكم من خم زبلكم اب لوقاس كلته خنوصينا زم دقنا كبلو زصنحو بزح ነገር አፍቲ ቃል ዘሎ ተቀሪበሉ ዝነበርኩ ኢሎም እዮም ተንቆሉ ጎይታ ይባረክ አብልቃስ ክልተ ካብ ፍቅሪ ሸመንተ ክጅምሬ ኩላና መጽሐፍ ቅዱስና ድሕር ዳሂልና ጎይታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ኮምበ አብታ ምድርቲያ በለይቲ ማሎም ክሕሉ አመሮ ዝሓደሩ ጓሶት ነበሩ ملاك እግዚአብሔር ከአብ ጥቆም ደውበለ ክብር እግዚአብሔር አብ ዝሪኦም አብርሄ ብዙሕ ፍርሃት ከአፈርሁ ዝመላክ ድማ እንሆ ሎሚ መድሓኒ አብ ዓዲ ዳዊት ተወሊልኩም ስለዘሎ ንስኻ ክርስቶስ ጎይታ እዩ ንኹሉ ህዝቢ ዝኸውን ዓቢ ሓጎስ አበስረኩም ኣለኹም ኣይትፍሩ ዚያታ ርእሰይ ንኹሉ ህዝቢ ዝኸውን ዓቢ ሓጎስ የበስረኩም ኣለኹም ኣይትፍሩ አሜን نقول له هزبي زخون انت عينت حقوس يدبله حقوس ترى يلوا عبي حقوس يبسر لهم ما انت يتخبروا اي تفرحوا امين يسوع قوي تايم ملك الدمازي يخونكم اما بالاعمال بعلبات تتقلل هصان دق يسخ ترخبيكم بلوم بزحات سراوي السماي دما بدنقت مستملاخ تصنبيروم كبرنا املاخ ابل علي سلام كاب مدري امونغوتهم سمرت املاخ زلوم سبات نابلو نا املاخ أمسجنو كون الماتم ملاختي كابتم نفس ما كباتاتم نفس ما يمسديبو وتم قاسات نحد حدهم إذا إجابير زقلت لنا خون نجر كن رئيس نعناي نبيت لهم نخيد تبها هالو التفهم كأكدو نماريام يسيف النتي هسان كأ أمبل عمال دك إسو رخبوه زياد ما يدلي إذا عصر شوعته إذا مسرائي بزعبات هسان التنقر لهم نجر أورويو نرؤسهم يحازون اتتنقروا لهم بملاخ انتا جيرمو نسبات أوريمو ناي موراي عمت يقبر لنا آمين
ዝሰምዕ ዘበለ ኩሉ ከዓ በቲ እቶም ጓሶት ዝነገሮም ተገረመ ማርያም ግና ነዚ ነገር ኩሉ ኣብ ልባ ተዋህሎን ተሓስቦን ነበረት እቶም ጓሶት ድማ ከምቲ ተባሃለሎም በሰምዑን ዘረአይዎን ኩሉ ንኣምላኽ እናኽበሩን እናወደሱን ተመልሱ ክንጽሊና ቅዱስን ዘላለማዊ ብሩኽን ዝኾንካ እግዚአብሔር ኣምላኽና ብጎይታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ክብር ንበካ ኣለና እግዚአብሔር ኣምላኽ ምንጭ ናይ ሓጎስና ንስኻ ኢኻ ምንጭ ናይ ሰላምና ድማ ንስኻ ኢኻ እግዚአብሔር ኣቦ ብክርስቶስ ኢየሱስ ጌርካ ናብ ናይ ዘላለም ክብሪ ስለ ጽዋዕኻና ብክርስቶስ ኢየሱስ ንኽብረካ ኣለና እግዚአብሔር ኣምላኽ ሕጂ ድማ በቃልካ ጌርካ ክትዛረብ ኣብ ውሽጥና እግዚአብሔር ኣቦ ዝቃል ኣትዩስ ክፈሪ እግዚአብሔር ኣቦ 30 60 ሚእቲ ክኸውን ብክርስቶስ ኢየሱስ ክትባርኾ ንጽሊ ኣለና እግዚአብሔር ኣቦ ኣብ ደቅና ዝረአናዮ ክቡር ነገር ንዘላለም ሙስኦም ክጸንዕ እግዚአብሔር ኣቦ ብክርስቶስ ኢየሱስ ኣብ ዘማውን ሓጥን ወለዶ ንስኻ እንዳሓልኻዮም እግዚአብሔር ኣቦ እንዳተኻናኸንካዮም እግዚአብሔር ኣቦ ዓለም ነዚ ዓለም እዚኣ ንዒቖም ንዓኻ ከኽብሩ ሓይሊ ክትቦም ንጽሊ ኣለና እግዚአብሔር ኣቦ ብክርስቶስ ኢየሱስ ሕጂ ድማ ብቃልካ ጌርካ ተዛረብ ስለ ስምካን ስለ ጽድቅኻን ኢልካ ነዚ ድመጽእ ዘሎ ዓለም ዓመት እግዚአብሔር ዝኸውን ቃል ኣብ ውሽጥና ግበር ኩሉ ክብሪ ንስኻ ውሰዶ بكريستوس ኢየሱስ ስም አሜን ጎይታ ይባርኩም ከፈሉ ሃሌሉያ ኢየሱስ ጎይታዬ እንታይ የለኩም ትርእሲ ንኹል ህዝቢ ዝኸውን ዓቢ ሓጎስ ተበስረኩም ኣለኹሞ ኣይትፍሩ ንኹል ህዝቢ ዝኸውን ዓቢ ሓጎስ ኣብ መዝሙር ዳዊት 149 ፍቅድ ክልተ እንታይ ይብለና እስራኤል ብፈጣሪ ይተሓጎስ ይብለና ኢየሱስ ጎይታዬ እምበር እዚ ምሸዚ መጓሶት ኣብ በረኻ ማለም ሒዞም ብለይቲ እዮም ሓዲሮም ሞስል በዓድና ብዝኸበሳ እንታይና ንብሎ ምስዮት ኢና ንብሎ ምስዮት ኣብዑር ክሓርሱ ውዒሎም ምንቲ ሰዓር ፀጊቦም ምንቲ ክሓድሩ ምሸት ኢኻ ተወፍሮም እምበር ከብቲ ሞስሊ ዝብይ ኸጥቃዓካ ክእል እዩ እዚኦም ግን ማለም ሒዞም ኣብ በረኻ ሓዲሮም እፀልማት ከመይ ከም ዝመስል ንርአዮ كم زبز عاد ماكينة خنزور كلنا برهان زلوه خي مثلنا قب زبالة سلمات أبز قب زبالة سلمات كن بدنجت تغيروا زي فلت كن محجي تسمع زي فلت بانا برهان كاب السماء وريدو أمين بانا برهان نتسلمات زقدت نتسلمات تايز قبر بكا نبرهان زلوتو برهان تغيروا مالتي يسوس قويتاي شعوت ملاخ دمان تايلوهم إذا بسراز بسيروهم أبعد داويت مدحن توليد لكم يدوم أمين اتمدحن كما تخلو انتاي باكيج حيزي يمصيو انتاي عبي حاغوس نخلنا زخوني حيزي يمصيو امين اذا حاغوس زخبلكم كلهو منچو خاب سماي زخونه حاغوس كمدر زي هونه بخونتا زي لوط حاغوس ابز مدر زخرقبو زي تقل حاغوس عالم كتبكا زي تقل حاغوس كاب سماي يزمصي زي حاغوس زي عبي حاغوس قايلو زغرم حاغوس يلو بقى امبار اذ بسراز زخنغركم نخل سب زخون عبي حاغوس امين نمنفساوያን ጥራይ ዲዱ ንኹል ዓለም ፍቃረኛ ተኮይኖም ንጎይታ ተተቀቢሎም ናይቲ መስሕ ኒውስ እንድሕዳ ሰሚዖምሲ ንዖም ዝኸውን ንኹሎም ዝኸውን ሓጎስ ንኹል ዓለም ዝኸውን ሓጎስ መጽ ማለት ኢየሱስ ጎይታ እዩ አሜን ኢየሱስ ጎይታ እዩ እቲ ነቢያት ተባሃለ ሹ እንታይ ልዎም እቲ መልአክ ድማ ይብሎና እቲ መልአክ ድማ እንሆሎም እዩ መድሓኒ ኣብ ዓዲ ዳዊት ተወሊድኩም ኣሎ እዚ ቶም ደቅና ክብልዎም ጸኒሑ ኣብ ኢሳያስ 9 ኣብ ኢሳያስ 7 أمانيل كم زولد كلام لخ بنبيات غير تزاربي تخون مالتي أبزم قاصد قدم تاي تغيريصو تنغيرو مالتي يسوع غويتاي زغرمكم أبيت مهران كونيريم تيولوجيانس نيروميام أبيت فلطات كونيريم هابتا ماد مانيرم سبزنا كونيريم نامن غن مصي غويتا نفتم تحتات امين دو نتحتات زطمت املاح اذا املاح زينا نملخ يسوع غويتاي امين بتم تحتات غيرس انت اوجو ها ناي بسرات بتم نعقات غيرس انت غيرو ناي بسرات حغوس نغيرو مالتي يسوع غويتاي امين شو نسخا كريستوس غويتا يلوم بق نسو من يلوم ابعد داويت مدحن توليدكم نسدما كريستوس يسوع غويتا ايو اما تيوس 10 بيتروس تايل نسخا كريستوس يسوع ودهياو املاح ايها تبهللو مالتي ابي يوحنس مع 11 ما مرتان ما نسخنا بعالم مصحا كريستوس مهان كان فلطالنا نامن علينا زبلتو يسوع ود املاح امين ابي يسوع دلو انت يالو مسيلكم حغوس الله
ኣብ ኢየሱስ ዝስመየሉ ዝስበኸሉ እንታይ ኣሎ ሓጎስ ኣሎ ቃል ኣምላኽ ዝስማዓሉ ቤት ናይ ኢየሱስ መዝሙር ዝመረሉ ቤት እንታይ ኣሎ ሓጎስን ሰላምን ኣሎ ኣሜን ኣንተ ኣሜን በሉ ኢየሱስ ጎይታ ኣሜን ኮነልኩም ሽዑ ዓመቱ ብሙሉ ኣሜን ሃሌሉያ ተሓስቡ ዶ 300 ገለን ተሪፈን 7 መዓልትን ተሪፈና ኣነ ዓመት ክትጠቕለል ሓለዋ እግዚአብሔር ክንደይ እስኪ ነፍስኩም ሕሰባ ክንደይ ቻሌንጅ ሓሊፍና ኣለና ኣብ ስራሕና ይኹን ኣብ ተፈላለየ ቦታ ወይ ድማ ብጥዕናና እውን ክኸውን ይኽእል ወይ ድማ ብደቅና ክኸውን ይኽእል ናይ ምድርና ነገር ዘይቕስን ነገር ድማ ክኸውን ይኽእል እግዚአብሔር ግን በኣና ገይሩ ክዓዮ ዝደልየ ነገር ኣሎ ይሕዋተይ ኢየሱስ ጎይታ እዩ ኣሜን ንመን ከም ንኣምን ክንርዳእ ክንክእል ኣለና ኢየሱስ ጎይታ እዩ ሕጂ ብሳልሳይ ንኹሉ ዝኸውን ዓብይ ሓጎስ እበስረኩም ኣለኹም ኣይትፍሩ ምስ በሎም ድገርመኩም ፊልጶስ ዝበሃል መጽሓፍ ቅዱስ ግብረ ሐዋርያት 8 ድሕር ዳሪና ስኒ ናብ ሓንቲ ብሰንክ ስደት ተሰዲዶም ቃል ኣምላኽ እንዳነገሩ ድማ ተሰዱ ይብለና ፊልጶስ ድማ ኣብ ሓንቲ ከተማ ናይ ሰማርያ ክርስቶስ እንታይ ገበረ እስኪ ኣታለኹም ዲኹም ክርስቶስ እንታይ ገይሩ ሰበኸ ክርስቶስ ምስ ሰበኸሲ ኣጋንንት እንዳዋጨጩ ክወፁ ደብሎም ድኑሳት ክፍወሱ ጀሚሮም ሕሙማት ክፍወሱ ደልዮም ጀሚሮም ሽዑኸ ትዛዓበየ ነገር ድኾንከ ውርድ ምሰልካ እንታይ ድለካ ኣብታ ከተማ ድማ ዓብይ ሓጎስ ኮነ ኣሜን ክርስቶስ እንተተሰቢኹ ዓብይ ሓጎስ ይኸውን እዛ ምድሪ እዚኣ ንክርስቶስ ተሰብኮ ነይራ ከምዚ ኣብ ካልእ ኣብ ሚድያ ዝውሃብ ዘሎ ንካልእ ነገር እንተትውሃብ ዘሎ ንጎይታ ተትኸውን ነይሩ ዓብ ሓጎስ ምኮነ ብዓለም ስለዚ ክርስቶስ እንታይ ገበረሎም ሰብኸሎም ኣሜን ኢየሱስ ጎይታ እዩ እስኪ ኣብ ቀዳማይ ጴጥሮስ 1:8-9 ከነውፅ ኢና እዚ ሓጎስ እንድዒ ተረዲእና ዲጓላ ፈርህ ኣለኹ ከመይ ተዓጎስ ከመይ ምዃኑ ክርዳእና ኣለዎ በርከት ብገንዘብ ብገለመለ ዘይርከብ ኣብዛ ዓለም ዝገበርካዮ ዓብ ነገር ሳክሰስፉል እየ ዝበልካ እንታይ ኸውኒ ብእንግሊሽ ጥዑም እዩ ብትግርኛና እኳ ኣይትኸይንያ ጆይ ምሽል ወሎ ብዚ እንግሊሽ ሓቀይ ጆይ ኢልዎ ኣብ ትግርኛና ግን እንታይና ንብሎ ሕጂ ንምሳሌ ኣብ እንግሊሽ ይበሃል እንታይ ይብሎ ሃፒ ክትከውን ከለኻስ ምሳሌ ኣነ ሕጂ ስኒ ኣብ መንገዲ እንዳኸድኩ 10,000 እንተትረክብ ነይረስ ሕጉስ ዝብል ሓቀይ ትደጥፍኦ ካብ ጉህሎ በት ሓደስ ንስኻ ክንሓስብ ይግባአና እዩ ሕጂ እንታይ ድለኩም ደለኹ ብድኾነ ነገር ወድኻ ሓራይ ፅቡቕ ትምህርቲ ኤኤ ኣምፅኡ ሽዑ ሕጉስ ትብል ሓቀይ ሕጉስ ትብል እዚ ግን እንታይ እዩ ሃፐን ስለ ድኾነ ሓደ ነገርሲ ሃፒ ይኾንካ እታ ጆይ ግና ካበያ ትመፅእ መሲልኩም ካብ ላዕሊ እያ እሳ ካብ ኣምላኽ እዚኣ ኢና እዛ ጆይ እዚኣ ኢና ንዛረብ ዘለና ካብ ኣምላኽ ጥራይ ትርከብ ሰላም ኣመንያ ኣብ ኣመንቲ እያ ትርከብካ እዚኣ ባኤን ምንስ ሓሚምካ ሉ ዘይትገብራ ሲኢንካ ሉ ዘይትገብራ ወላ ብደቅኻ ፀገም ተረኺብካ ሉ ዘይትገብራ እዚ ሓጎስ እዚኣ ኩሉ ሰዓት ትዕቀብ ሓጎስ ኢና ንዛረብ ዝዓበየ ዓብይ ሓጎስ እበስረኩም ኣለኹ ኣቱም ሰባት እዚ ሓጎስ እዚኣ ክትጠፍእ የብላን ከባኹም ካብ ቤትኩም ክትጠፍእ የብላ ኩሉ ይተረፍ ኢየሱስ ስለ ዘሎ ሓጎስ ኩሉ ኣሎ ንምንታይ እንተልካኒ ሃዋርያት ክሞት ኣብ ተቐቲሎም ምዃንና ኩላና ንፈልጥ ኢና ሓውኒ ጴጥሮስ ኣንድሩሲ ኣሲሮም ሮማውያን ክሰቕልዎ እንዳኸዱ ከሎስ እንታይ ገብር ነይሩ እንዳዘመረ ይኹማታ ጆይ ናብ መን ከም ዝኸይድ ስለ ዝፈልጥ እንታይ ገብር ነይሩ ንክቕተልሲ ንክስቀልሲ 3 መዓልቲ ተፀጢሑ ንክድርበሲ እንታይ እንዳገበረ እንዳዘመረ ይኸይድ ነይሩ እቶም ኣብ ሮማ ኣብቲ ሰድዮም ዝብልዑ ነበሩ በናብስ ደቆም ኣብ ቅድሚኦም ከ እንዳዘመሩ ኢየሱስ ሃሌሉያ ክብሪ ንበካ ኣለና ኣንበሳ ክበልዖም ዝመፅእ ዘሎ ወዲ እኮ እንዳረኣዩ ቁረፅ ኣሎ በንበሳ ግን ኣኸ እቲ ሓጎስ እዚኣ ግን ስቲል ኣላ እዚኣ ሓጎስ እዚኣ ኢና ንዛረብ ዘለና ከም ኣመንቲ እዚ ሓጎስ እዚኣ ጨቢጥና ኣትሪርና ክንሕዛ ይግባአና እዩ ኢየሱስ ጎይታ እዩ ኣሜን ኣብታ ናይ ጴጥሮስ ንኺድ ረይዎ ቃል ኣምላኽ ኣብ ቀዳማይ ጴጥሮስ 1:8-9 ደንብብ ዘለኹ ነዚ ኸይረኢኹሞ እተፍቅርዎ ሕጂ እውን ከይረኢኹም ብኡ እተኣምኑ ዘለኹም ነቲ መደምደምታ እምነትኩምን ንሱ ድማ ምድሓን ነፍስኹምን ምስ ረኸብኩምዎ ብዘይንገር ክቡርን ሓጎስ ክትሕጎሱ ኢኹም እንታይ ብላ ኣሎ ብዘይንገር ክቡርን ሓጎስ ክትሕጎሱ ኢኹም ነቲ ከይረኣናዮ እናኣምኖ ዘለና ከይረኣናዮ እነፍቅሮ ዘለና ጎይታ ምስ ረኣናዮ ኣብ ቅድሚኡ ሲ እንታይ ዳ ክንኮን ብዓብዪ ክቡር ሓጎስ መግለፂ ክህልዎ ዘይኽእል ቋንቋ ትግርኛስ ክገልፆ ዘይኽእል ሓጎስ ድኾነ ብዛ ዓለም ዘሎ ቋንቋታት ክገልፆ ዘይኽእል ሓጎስ ኢና ክንሕጎስ ማለት እዩ ስለዚ ናና ሓጎስ ከመይ ይመስልኩም ይጅምር ምሽ ኣክንዲ ደቋርፅ እንታይ ትገብር
እናወሰኸ ገጽ ንገጽ ንጎይታ ምስራና ያኻኒ ክንገር ብዘይካል ቋንቋ አሜን በልዌ ሃሌሉያ ኣብ ቅድሚው ጠጠው ክትብል ከለኻሲ ፍስስ ብለይቲ ደቂስኩም ከለኹም ሓደ ግዜ ብሓጎስ ፍስስ ትብሉ ፍስስ በቃ ፍስስ ብለካ መዝሙር መጻካ ዘሚልካሲ ይትፈልጥ መዝሙር ዘመርት ክዝሙር ወደ ይሰማዓኻ መዝሙር ይመጻካሲ ኣብ ውሽጢ ታይ ትኾን ደቂስካ ከለኻ ፍስስ ትብለካ ሓጎስ ሰማያ ሓጎስ ይሱ አሜን አሜን ኣታ አሜን በሉ ስራሕ ደሞ ዝተወሲድካዳ ድሕሪ ወርሕኮ ካልእ ካባኻ ልዓዲ ወስን ስራሕ ወይለ ኣይበፃሕዋን ባክትብል እንዲኻ ሰይሉ እኮ እዩ ናይ ምድሪ ነገርሲ እንታይ መሲልኩም ንግዚ እዩ በቃ ፋልሶ ጥልያን ኣምፂና ኻ ሕጂ ኢየሱስ ጎይታ እዩ ኣሜን ፋልሶ እዩ ሰማያዊ እዛ ዓብዪ ሓጎስ ዝብለኩም ዘለኹ ግን ካብ ሂወትካ ፈፂሙ እንታይ ዘይኸውን ዘይልቀ በቃ ብገለ ነገር ክትውህ ከለኻ ክትሓዝን ከለኻስ ዝክር ተብሎ ንዕሽዑ ፍስስ ስብለካ ወይለ ትብል ኢየሱስ ጎይታ እዩ እዚና እዛ ሓጎስ ኢና ንዛረብ ዘለና ኣሜን ኣሜን በሉ ኣመንቲ መዓስ ኢና ንሕጎስ ኣብዝኻ ኣሎ መዓስ ኢኻ ትሕጎስ ገለ ነገር ክትረክብ ከለኻ ኣይኮነን ቃል ኣምላኻ ነፂሩ ነገርና ኣብ ፊልጶስ 4 ደጊመ እንታይ ኢሉ ብጎይታ ተሓጎሱ ደጊመ ይብለኩም ኣለኹ ለውሃትኩም ኣብ ኩሉ ይፈለጥ እግዚኣብሔርካ ቀረባ እዩ ድሌትኩም ዘበለ ብጸሎት ልመና ምስናይ ምስጋና ኣብ ኣምላኽ ይፈለጥ እምበር ብገለ እኳ ኣይትጨነቑ ሕጂ ብጎይታ ኩሉ ሳዕ እንታይ ግበሩ ተሓጎሱ ኣብ ቀዳማይ ተሰሎንቄ 1:16 ድማ እንታይ ይብለና ብጎይታ ተሓጎሱ ኣሜን ብምንታይ ብጎይታ ተሓጎሱ ኣብ ሮሜ 12 ድማ እንታይ ይብለና ብተስፋ እንታይ ግበሩ ተሓጎሱ ኣቱም ንሕና ኮይና ገዛእትና ይዛ ምድሪ እኮ አሜን አምባሳደርስ ጌርና ዘሎ ኢየሱስ አሜን ሃሌሉያ አሜን በሉ አወይ አሜን በሉ እንዳበልካ ኢለ ዘበን አሜን ሃሌሉያ አሜን ይዝገሎ ጎይታ ይዘርባኻ አሜን ይዝገሎ ጎይታ ይዘርባኻ ከማዳን ይረፊል ዝተርፎ ጎይታ ይባረክ ኢየሱስ ጎይታ አሜን خلاي سلمنتاي بمنتاي أزينا نحجوس ريهم تنحجوسل نتبي كردنا خلالله مدراونا قري لكم حجوس صباحيتو خالي يزخون هجي تعد ما يندخل خير كل أنا خريه كل خسي يجتم ناشتو اختلبهم إلنا إن نزار ودلنا مولاد علمنا تنقرنا بسي هجي كيد كا حمصاتات حليف كا نفساتات كيد كل خسي إذا مدرا حجي كم زخجبريه مش تبنركا درجان دقة همي إزغيد مش شو وا أمدر ترايح حسابنا أمدر تراي بقى تصفانا نيرون تتخون سن حناسي بتوم نمبر 1 ندنق سبات مقننا نيرنا رديك ماله حجي ويله ده حرب هاللو خاد بلسه قط نقص بخوريه نقويته أمين بقى حجسي انت حاسبكم مس حساب تمحواتنا كم مدراو نجر ابزي بزح نجر قويخا قلمه تطريسني اب سماي مسكيركا حنت نفسي حنت كويد بلوكم دلو حنت نفسي انت تدحنسي يبلص دحر عصب نمنتاي مدرسي 8 ወይ 9 خا تنبرا سومان عدلنيا تكون كامبر كاب 8 دحلف كوا تريريون تخونتات تريديك ماله ግን ኣብቲ ግን ስጋዕ ማሲና ክንነብር مودعتها زيول حجنة حيدة عمد دو مبيعين مسعرن حشكا ويسنو تبوس عمد دربي لكم الله تعالى لبن كبر يدبل الله امبار سلمنتاينا نحقوس ابلوكاس 10 عيسرا حواريات اغاننتو تأززوهم بጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ውጣ ሶሎስ እንዳዋጨጨ እንዳተዛረበ ምስወፀስ ተገሪቦም ወይላ ኣብትኸዱ አጋንንት ወፁ ኣብትሕማት ወፀስ በቃ ሕጉስ سيلم متيامونو قويتا شو بقى فنده يلوم تحقق سمسر آيسي قويتا تايلو مسيلكم أنا بس دولو مسيلكم نو قناخي سمكم أب السماي سلة تسحفة دعا أزيكم تحققوا سمبر منافس سلة تملكلكم بزيز أي تتحققوا اتقدم يخوق سنة ذلنبار سمناس أب السماي تاخوين له فتحيف له ناي نفسكم سمسي ورا حد يسمي توهيبكم كمان بزقن
ናይ بحقي معلت دون حقوس تردينا ولا خفق قبلنا خلو بنابرانا قلمله بدخون نقر خفقنا خلص إذا حقوس سمي بمصحفي وتصحفي لنا دون حقوس زيا تعباي حقوس زبلا زلو نسخاتكم نحنا كلنا إذا عباي حقوس زيا حيزنا يطرح كيد زي خونس نخالو دم أنت هنقبره كنا كافلاينا تصوينا مالتي يسوع قويتاي آمين هاليلويا أملاك مسجن أبلوكاس 15:30 كلتن ما إذا حوغا قنا ميتو نيرو حاوي طفي نيرون ترغيبو يمو كن حقوس بحق بلنا دو يقبأنا يبولو أي قبأنا يبولو يقوم لهم طفو مسمسة ميتو زنبرة مستنسس انتهى جروا كن حقوس زي قبأنا نودخ نقرأ كله ردانا سلازي نفسات كده احنا خلوها نقول تقبل خلوها تعب حقوس أبي وتنا خون زلوا زي مالتي كريستيانس بزي حقوس زلوا يسوع قويتاي آمين هاليلويا ودي غلطي فجهم ثالثاي حقوس إخزابير حيلنا إيو آمين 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 حقوس إخزابير انتاي نايو اسك عويلكم حيلنا بك إذا عمل زي 2024 سي انتايلنا حقوس إخزابير سي حيليو ندابل نحن وصلنا آمين قويتا عالم كتب لنا نحنا قن حقوس إخزابير انتاي نايو حيلنا نهميا خومي لوم أتم سواتي لوم بكا كيدو صبح مقبي بلعو كل صبح نبر زبالة ستيلوم إذا ما عالت زيان نزيب اللهم دما خبت زلوكم تقبورهم أكافلوم مبار إذا ما عالت زياسي حقوس إخزابير انتاي نايو حيلنا إيلوم يسوع قويتاي مبار حقوس إخزابير انتاي نايو حيلنا إيو يسوع قويتاي شعوتا أبتعن تويز بالكم لقاس كل 10 شوعاته إذا كله مس قبرس انتاي لهم تم قواساتهم غيرهم اتم سرايو زعبات نحن ببالكم هو ازي مسرايو بزعباتي حصان التنقر لهم نقر اوريو من يوم زيوم تم قواسات تقولوا تم قواسات يسوع قويتاي ازي مستبرها لهم اتملاح እግዚአብሔር مسنقرهم من كم زولد مسنقرهم ها كيدهم عصوا بيلهم جوجزهم كيدهم ديم نابتيري تام ده كيدهم يم بزعبات تجبر نجار نتاجرهم كنجرو كيدهم تسامراي سبيتي أو يوحنا 4 تزلت فلتيهم من البات تمسح ده هون كله جبر كون نجار نجيرني أنتوا يتم كل ينبوانيرو نتاجره تتعموتو تتخافلتو نجار نتاجره كيدا نتختم أنا جيرات تتختم أنا ما بمولو دحينو يسوع قويتاي إذا يوم الملك أنت جبر نتسمعون نتبصرات سمعون تاخيدهم نقول جميرهم نحن لما زد مصر العامات انت يخوننا لنا تطعمنا يا سلام مش حي ابي حقوسينا نبللنا وشتناتنا نبلل لنا تعب حقوس زي بقول محواتنا له امنتي امن ايرتراوين حواتنا كابوتشينو انت ستقاقلها اب كاف مسؤسي ها تعب حقوس مسؤ انت زي اللي سب كون خلي بچنق زند ديدقسون سب كون خلي اتبعمنا بتي منفس املخ اوشتنا تقمطس انت نقبر كنا كافل يقبأنا يا حواتي يسوع قويتاي آمين اسكب زعباي اسك زاري بيتوليركم على العلو آمين نقويتا زي فلتكم تليكم دمابزي نقويتا هنقبلكم نخلينا حج آمين نقويتا كم قل مدحانيكم تقبلوا ودولي سبات ندعدا عليكم دي وسونكم بقى ود زلو ناي زلالم هيوت اللاتو ود زي بلو جن جناب زام درزيا خلو تفريد وسلز بالمالتي يسوع قويتاي آمين كابزلنا يخنت السينا يحصيره ودي يالله هاليلويا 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 مزمران حنت مزمر كن زمرينا سامرايت شعنا بشمعه كيدنا هاليلويا اوه نقرها كنده انا قركي كنده حنتفلتا يا خنمش أنا مثل نيرو أجزانا
هاليلويا فيني أنا قرأتكم من الحال أنت إذا أبيت لهم يهودا مبلعوا تولد تمر لنا هاليلويا حنت حصر مزمر زميرنا كنودينا ويتا يبارك نمشي معاه خيرنا ونودينا سمعه أبيتليهم يهودا أمبما تولده ينا مسليرو يزيو زبتها بمدوب جزيقن يسوسنا تولده كلنا عند زمرنا قلب السراد أبدري تسمعه أبيهم يهودا أبدما تولده قنا بس الليرو يجيو زي فتحه بمدوم كزيتين جنا تولده كريستيان تعاتب لويتا أمسكن لبغا مسيبكا أمام لا تاكل نجحت
مدحنا تولد عبيتين إنسان توليدو مسرات عالم قروب مستير عبي هودا عبيتين إنسان توليدو مسرات عالم ክብርን እግዚአብሔር ይሁን። ሃሌሉያ። ከምቲ ክንገረና ፀንሐ እዚ መዓልቲ እዚ መዓልቲ ሓጎስ እዩ፣ መዓልቲ ብስራት እዩ። ተሓጒስና ንኣምላኽና ነመስግነሉ መዓልቲ እዩ። ንምድሓንና መጀመርያ ዘመን ተለወጠሉ ካብ ዘመን ኩነኔ ናብ ዘመን ምሕረት፣ ካብ ዘመን ፍርዲ ናብ ዘመን ጸጋ ኣፍ ደገ ዝተኸፈተሉ ግዜ ንሰብ ብርሃን ዝመጸሉ ግዜ ስለ ዝኾነ ንኡ እናዘከርና ንጎይታናን መድሓኒናን ኢየሱስ ክርስቶስ ክብሪ ክንህቦ ኢና። ሕጉስቲ ለይቲ ፍሊይቲ ለይቲ እናበልና ነታ መዓልቲ ልደት እናዘከርና እግዚአብሔር ኣምላኽና ክብሪ ክንህቦ ኢና። እዛ መዝሙር እዚኣ ሓወና ቢንያም እናመርሐና እንዝምር ኢና። ክብርና ኣምላኽ ይኹን። ቅድስት ለይቲ እታ ሆሲ ኤልሮይ ዝዘምረታ መዝሙር ብእንግሊሽ ስለ ዝዘመረታ ኣነ ብትግርኛ ጥራይ ክዘምራ ከምቲ ሳ ጌራ ዝዘምረቶ ኣይክእሎኒ ግን ክፍትን እየ ተኻእለኒ ክገብረ ኦኬ ናቲ እታ ትግርኛ ኣውፃያ እታ ትግርኛ ጥራይ ክንዘምራ ኢና ቅድስት ለይቲ ቅድስቲ ዋናይ ዓለም ወዲ ሰብ ናብ ምድሪ ምስ ወረደ እንዳበልና ብሓንሳእ ተኽኢልኩማ ምሳይ ክትዝምርዮ ኦ ሆሊ ናይት ተሰይም ከም ዓይነት ትግርኛ ምዃና ጥራይ እዩ ናቲ እታ መዝሙር ጀምራ
ናቲ ሲንካዳ ሲንካ ተኮይንካ ድሓን ኣብኡ ከለኹ ዝምራ ክእል እየ ፀገም የለን دعنا أتفاير ناتي أغلو زمرة قدستي ليتي قدست واناي عالم ود سبنا متري مسورده عاقبنا نحاتياتنا نكدم سسيدو من تانا نفس قايز حالفه برهان كابلا علي نمدريان تبار مدحاناي أملاخ متان كيدلت أحزاب ودقو سلام حرز خونه ليتي برهان زمتكي وقدستي ليتي برهان زمتكي تمريحهم بدمو برهانا ملاخ بحاجوسته ملؤو تسفاهم سبت ببكا برحو مبراق هاجر نقوس نقاس دكيسو ومبلع مال سبت بابكا دكيسو ومبلع مال كفتنا كينا قفنا يو أحزاب ودقو سلام حرز خونه وقدستي ليتي برهان زمتكي وقدستي ليتي برهان زمتكي حقوستي ليتي هدتي
ليتي صدالكي خندي ينصبر هدو برهانكي سباتي مرح نابتي مدحاني تولدلو يبرا نورتك أبنا Silent night, holy night. حجوزت ليتي هدأت ليتي كمزي يوسف حاونا قبلنا تصنحه بعابي حاجوس زج الدرولا بعاب حاجوس اب كله وجلاز نبرت ليتيا ملاختك واخي ترفو خاب زفانو موريدوم كوم يميلوم هاليلويا ناملاخ اب سماي اب اريام ام مدري كبري نعيقون إلهم زمروا لا ليتيا زاليت زيا برخت ليتيا هاليلويا كبرنا أملاخ يخون زيا ليت زيا أنت زيت هلو نحنا بزي مهلنا نيرنا ناي كريستنا نام مسرت زغنت ليتيا كريستوس بيوتو كام مدري كاب سماي نام مدري متيون تزي ولد تسفى زلنا سبات هاي مقولنا نيرنا تسفى زمت برخت ليتيا بان التحقس هاليلويا كبرنا أملاخ أبو خلنا نصلينا نصلي جابير أملاخنا أزينا نمسكنا كان نخبرك كان لنا زمعلت زيا جابير أملاخنا كرمخلت تشحكم زمعلت زيا برهان أبصلمات كبره زغبركا نذكرنا نتمعلت زيا نسمكا نبارخو ألونا قويتا حج دما كم تبدنقت برهانكا أبز عالم زيا زبرهكا كتملس دمايخا بخبري بملأختي تعجبكا تمتسيخا ناي عالم ناي بخيات ناي سغاي قزي موداتا كتقبرو الليخا قزي برهانن حاقوسن كتبناي خامو أنت تصفانا يسوس نخبرك كالونا أنت برهاننا يسوس نخبرك كالونا حجد ما محبرك بحد لبخوينا كم تابقالك تتحيف الزلو يسوس ودام لك نعا ماراناتا تبلا الله ماراناتا أنت برهاننا نعا ماراناتا أنت سلامنا نعا ماراناتا أنت فوسنا نعا ماراناتا أنت مدحنا نعا ماراناتا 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 نبلالونا ويتانان أملاخنان زمننا كلون خبر خايخون لنا ززمت زلو أبكد مينا نأتو زلونا حدش عمتكا نحاقوس عمت قبرلنا نايبرخت عمت قبرلنا كبر خاز قلت صلو عمت يخون هيوتنا نلعل زدي يبلو ان لوت اللو عمت يخون لنا كل خبرينا خان بكالونا تمسكن قويتا تمسكن سلذهب كنا سدرا تمسكن سلذهب كنا ولود تمسكن سلذهب كنا حبرت تمسكن سلذهب كنا أقلقلتي تمسكن كله يابات أبدكها أقميتك تبارخنا سلذلخا قويتا تمسكن كل خبرنا خايخون مشتنا بارخ بسم يسوس آمين لنا أداونا العلنا بركة تقبلنا أقلقلتنا كنودينا أداونا العلنا نبارخ اسكي بركتنا نقبل እግዚአብሔር ይባርክኩም እግዚአብሔር ገጽ ይምለሰልኩም ሰላም ወድማ ይሃብኩም እግዚአብሔር ምታውኩምን ሙጻኩምን ምድቃስኩምን ምትንሳኩምን ይሐሉ
أبتخدوا وزبلا كل ما قوس እግዚአብሔር ኣብ ገጽኩም ይኹን ካብ ኩሉ ትፈርህዎ ዘበለ እግዚአብሔር ይሰውርኩም እዚ በረኸት እዚ ብስም ኣቦን ወድን መንፈስ ቅዱስን ኣብ ልዕል ነፍሲ ወከፍኩም እንብር ኣለኹ ተባረኹ ምስ በረኸትኩም ኪዱ ኣገልግሎትና ወዲና ኢና ሜሪ ክሪስማስ ንሓድሕድኩም ሜሪ ክሪስማስ ተባሃሉ ርሑስ በዓል ልደት ጎይታናን መድሓኒናን ኢየሱስ ክርስቶስ ይግበረልኩም ሰላም ኪዱ Azrael